Atazâ, MSO Headquarter Discussion Forum pachhuahpanoh vâta, Talk Show on New Education Policy tahpa atazâ he eima reih awpa châ ta, TV tawh zawpi miah vaw sietuhpa zydua nata YouTube tawhta miah sietuhpa zy kha program zy he a thao tawhta chhâ teh miah ma nama vaw sie chi awpa ta, atazâ a châ vaw haw pi ta, atazâ eima program he Abeipa ta byhnâ pie chi ngei ta kha ngiapâ pi ta, eima panel pathôh vaw y ta, âmo liata zakha zakha ngâ hnei atazâ he talk show hnei châ vâta, zawpi zy ma thôh khei chi ngei ta pangiasa pi ta, o lâ tawhta vaw sietuhpa nata YouTube tawhta vaw sietuhpa achu he zy chi, atazâ eima program he ta, a thôhna sâkha châ hnei sala tahpa kha, MSO General Headquarters palôhruna châ tahpa kha, atazâ miah nama pahno aw khoh pi ta, cha hleikhô ta, NEP chôchâ he, thokha hluhpi cha pahno ei zy ta, eima hmâ vei hmô si ei lyna kua za, centre tawhta pass tawh za, khati ma hmâ tlamâ theipa na tao thei vei ma châ vâta, a pachhuahpanoh chi leina kha, MSO Headquarter atazâ he eima sie chi leina tahpa kha, miah vaw sietuhpa zy kha miah nama pahno awpa khoh kaw pi ta, cha vâta atazâ program hlaotloh kawpa hmâ awpa hnabeiseih pi ta, atazâ eima panel no zy nata, TV lâ tawhta miah vaw sietuh awpa zydua nata YouTube tawhta vaw sietuh awpa zydua chi, a ly kawpa atazâ program he hmâ khoh awpa ta cha hrua pi ta, a thôhna sâkha châ hnei a chhuah chi awpa ta, atazâ he program he hlaotlohna y sala tahpa kha, eima palôhruna châ tahpa kha atazâ vaw reih khohna ta, eima daihti he, he tawhta baoh kha vaw thaopa ha pi ta, eima moderator lâ daihti vaw hlâ na, ano ta kha na miah vaw chhihtha ta, atazâ za a kaw chei dâh haw ta, a thôh khei chi ngei awpa ta na, palôhru kha eima hnei tahpa kha, miah nama pahno aw ta ei vaw khohpa cha, introduction zy ma za ta via, eima moderator kha ano ta vaw siekhei châ sala, atahmâ eima program zydua nata, hmo ta, eima moderator ku liata vaw hlâ pâ châ sala, cha ly kaw ei. Eima daihti tlai eima siekhei lymâ awpa châ sala, a hmiatua ta he liata eima panel na ama daihti zy paruapa ta, he su liata maniah ma vaw hlaopa vâta, a ly hmeiseih pi ta, a hmiatua ta hmia pahnosana eima hnei awpa châ sala, he na keima dai lâta a tôpa he, Puhpa T. Châtlua, Additional DPC Samagra Siaha liata a châ ngâ haipa châ ta, a lia lia liata he eima chanô hnei chhopa he, Pinô K. Minari, Lorrain English School liata teacher a châ ngâ haipa a châ. Hawh lâta vaw hu, Dennis Chauza, DIET liata lecturer a châ ngâ haipa a châ. Ama vaw reih vaw haw khata, tazâ ta eima topic cha, New Education Policy châ ta, kha kha tazâ ta eima discuss awpa châ ta, a hmiatua ta he liata eima hry liata, pawhrâ via chaipa tawh sala, ano ta eima daihti pahyna vaw hmâ sala, a châ liata ano ta vaw reih awpa cha, he NEP policy eima vaw hnei chipa na, education liata policy eima vaw hnei chipa na, a history dâh tlâ pipa nata, tahmâ ta NEP 2020 khâ ma, a lâ dâh, ano ta a hmô dâh, chazy cha, eima daihti pahyna awpa ta, ano tawhta eima vaw nathlie awpa châ sala. Cha ly kaw na, tazâ he a pahyna hawhta NEP chôchâ reih awpa châ nota, a hmiatua ta alyna bie tlao hmia vaw pasao sala, pha ta pahno ta, panel pathôh ei pi ta, eima pathôh vyuh ta, he keimo pathôh he, eima Siaha District liata, a thai lei chaipa, a tlâh lei chaipa châ pi ta, châhrasala MSO headquarter nama khokheina maniah patohsai chi ta, atazâ he hawhpa, taopa pha ngaita kawpa maniah nama patohsa vâna heta, MSO headquarters lâ liata alyna bie a hmiatua chaita ei vaw reipa châ. NEP 2020 tahpa he, a reina dâh, thokha ta New Education Policy 2020 tahpa chôta reipa châ ta, thokha ta National Education Policy 2020 tahpa chôta reih theipa châ ta, a kheihawhpa châ chôta synonyms a reih thei khai, New Education Policy nata National Education Policy tahpa he a reih thei vaih vaih na tahpa kha, zawpi zy eima pahno awpa ta vaw khoh kaw ta, Kothari Commission 1968 eima hneipa zy, chatawhta la National Policy on Education 1986 eima hneipa cha policy zydua cha, India râh liata, 1921 July tari 29 liana khata, Cabinet Minister ta India râh popalôhpa education system tao pathi awpa ta, New Education Policy tahpa ta a vaw pass pa châ ta. Cha liana chata atahmâ no liata cha, India râh liata heta, Karnataka State nata Madhya Pradesh State heta ama implement chipa cha, state hropa zydua, UT hropa zy cha, eima implement leipa châ tahpa kha, eima vaw pahno awpa châ sala. Cha tawhta la, NEP 2020 liana heta, a hlâta Ministry of Human Resource Development moh ta eima reih tyhpa kha, he NEP liata heta cha a moh vaw thlâh heihpa châ ta, ministry moh, Education Minister Dharmendra Pradhan khata a moh vaw thlâh dâh cha Ministry of Education tahpa ta a moh a vaw thlâhpa châ. Chavâta tazâ he NEP, New Education Policy tah thei pi ta, NEP he National Education Policy tahpa chôta eima reih thei hra na tahpa kha, zawpi zy eima vaw pahno thai awpa ta ei vaw reih khohpa châ lykaw ei. Ei khata kha lia khata, tahmâ ta NEP 2020 he kheihta ma eima hmô na dâh, nâma tawhta na sai na dâh, a hropa vaw y chipa zy na khata kheihta ma anano kaw na a y tlyma, kha lia khata nâma na hmô na dâh chyta bâ miah châ thei keima lykaw. India râh education policy he eima vaw reih hawh khata, Kothari Commission he eima base via chai tyh vaw châ ta, cha khuh liata National Policy on Education 1986 kha vaw pua heih ta, cha chhao cha New Pattern Education hawhpa lei kaw châ ta, tahmâ New Education Policy, National Education Policy 2020 vaw pass heihpa châ ta, eima râh liana heta hmâ ma lei pi ta, anodeikua cha, he na Kothari Commission zy, National Policy on Education liata ama policy kha, he NEP heta a zydua zydua thei tlâ leipa ta, kha liata a phapa zy kha, a kaw hmâ thei lymâ awpa ta, kaw so heihpa châ pi lei ta, chanaita he policy liata heta cha, kha hlâta India râh ta policy vaw hnei chipa, kô 39 a khô ha liata policy zy kha, tahmâ NEP liata chhao heta hmâ pathi heih awpa, kha hlâta commission nano nano zy a vaw y liata hmâ leipa chhao kha, NEP liata hmâ thei awpa ta, ama kaw so zy chhao a y lai hawh lôba hrapa châ, cha hawh chata, India râh education policy he, sâkha ei vaw bai chi khoh cha, khizaw pôhpalôh ta thlina miakha statistical index eima tah ma, cha thlina liata cha education policy nata education system he khizaw râh pôhpalôh ta ama thlina liata miakha râh hmeiseihpa nata hmeiseih leipa miakha a chahâna a châ hrapa châ. A sia ngaita kaw ta, a miah vaw reih pasiapa thei ta eima lykaw, tahmâ cha Pinô Minari tena vaw chhuahpa châ sala, NEP 2020 heta a khâpa he ma a chhuah chaipa ta a lâ tahpa kha miah na chho thei khiah la eima lykaw. Moderator za chhipa daihti pha ngâsâpa, topic ei khei chaipa, na pie vâ chi ta, châ lâ ngâsâ ta, topic lâta ei vaw ngia hlâta, a hmiatua chai ta, a za program pachâ paneituhpa, MSO headquarters, no chô lâ liata a lâ bie hlâta, keima mei pakha he panel member liata na vaw pahlao vâ chhao ei chi ta châ lâ ngâsâ ta, tawhta a za he liata, panel member za chhipa nata program vaw hlao no zy, ei lâ tawhta TV nata YouTube tawhta dei vaw mei no zy dei, za na sa maw ei cha hlâ ei. Tahmâ topic lâ vaw ngia he la, National Education Policy 2020 ta a chhâna vâ he point nei lâta pachhaipa khei ta, pôkha cha a general India râh pôhpalôh châta a chhâna vâ vaw reih ta, chakhai tawhta ama policy chhôh liata a chhâna vâ vaw reih awpa châ sala. India râh he thao tlaipa population a hnei hluh chaipa châ pi ta, khati tai rakha ma cha kaw châ lymâ awpa ma châ. Tawhta eima râh future cha taha thao tlaipa zy liata pahneipa châ ta, ama deikua cha thao tlaipa zy, paphaw a ti vaw leipa nata, râh châta a pha hnei hmeiseih thei leipa, a chi ta nie hapa hluhpi ma aw, he problem solve awpa he pôkha a châ chai châ ta, chavâta taha thao tlai, hawti kaw lai sie awpa no zy, ama thao tlai daihti liata, paphaw ti vaw va, ti nata râh nata chhôhkha châta chapaw hmâ tlâpa, producing and contributive individual ta tao awpa he a châ chai châ ta, chanaita ama hawti nei tawhta, âmo liata Khazohpa ta thaina peina nei vâna piepa, hmei patu thaina vâta hmei tao theina vâ piepa zy, talents nata ama pahâ veina zy dei ta pahnei papua ta, kha papôhsa ta, palaisiesa ta, chapaw hlaotleipa tao awpa kha a châpa châ. Chahawhta mei pakha nei cha chapaw hlaotleipa ama vaw châ khai hapa châ khiah cha, India râh kha developing country châ khao leipa ta râh hmâ piepa developed country kaw châ ta, India râh cha economic lâ liata râh thatlôpa râh thôh hro liata China nata USA zy hawh duasu liata kaw dua thei awpa ma châ. Cha cha a châna pôkha pa châ ta, tawhta pôkha he liata taha khizaw duasu mei châ khiah ta la khizaw he phalyna lâ pangai lymâ ta, chavâta international educational goal peimawh chai cha sustainable development a châ. Chavâta chata, khizaw mei châ khiah cha taha chhao corona zy charei ta hri nata e zy charei vei lymâ ta, adona vâta rairuna vâta khâpa problem lymâ tlô vei lymâ awpa châ, nie dei kaw lia zy, ti pathaipa kaw lia zy chhao, rairuna tao vei lymâ awpa châ pi ta, cha rairuna ma kaw tao ti ta, cha problem zy dei kaw solve theituh awpa, rairuna thaipa, hmei a tao papua thaipa nata discovery lâ châta, chapaw thai peipa, special, he, technology nata science lâta chapaw peimawhpa, thai patlapa, ama kaw hnei lymâ awpa he peimawh ta, cha cha chata, taha hawti no zy he kaw patei pateipa pachâ. Cha ti ta cha, India râh he, khizaw liata thai peina lâta super power ama kaw hnei bâ awpa châ. Global knowledge super power kaw hnei awpa he a châpa pôkha châ heta, taha, New Education Policy a châpa main point lâta za ngia he la pôkha na liata cha early childhood care and education rao liata hawti no, hawti kô 3 tawhta kô 6 pa Anganwadi hawti ma ta no he hmei lâ cha formal education rao lia aw leipa ta, kha no kha taha formal education lâta la pangiapa ma châ, cha cha âmo stage he peimawh ngâsâ ta, âmo he, achuna a thaona a foundation ama châ vâta kha foundation pie awpa ama khei vâ khata, âmo kha formal education lâ la pa chai ta, tawhta a pôhneina liata a châpa peimawh ngâsâ hepa cha, hawti class 3 ama kaw châ tawhta, châ nata reih nata, simple arithmetic, plus nata minus zy pathaisa khai awpa he cha, taha hawti paw thôh chu ngâ haipa India râh liata 5 crore chhao cha, châ reih a thai leipa ma châ. Kha problem solve awpa kha a khei chaipa châ ta, chavâta teacher zy he, pachutuhpa zy la hluh vei ta, tawhta student teacher ratio he pachâ awpa châ. National policy liata cha 30.1 châ ta, teacher pakha ta hawti 30 mei hu awpa châ ta, keimo, economically disadvantaged area liata chei chi cha, reithei râh reithei liata chei chi cha, teacher pakha ta 25 student mei hu awpa châ, chatanachata, châ nata reih kha paw thôh liata pathaisa chi ngia awpa kha a châ chaipa châ, tawhta pôkha a châ hepa cha, drop out school and Samagra Shiksha rao liata, universalization of education vâta enrollment cha vaw hluh chi ta ra, ama dei khâpa rairuna vâ tlao ma student a bâ phaipa crore 3 hlei aw ei ta, kha no zy dei kha, taha, school pakesa pakha khai ta, tawhta school kei thei leipa no zy dei chhao kha, a ro ha ta ta, education pha chaipa pie awpa he a châpa châ ta, naita 2040 liata, kô 2040 liata, enrollment 100%, hawti pakha ma ta school kei leipa, awna râh ta India he tao awpa pachâ cha, tawhta a last point liata ei vaw reikhei hepa cha, he taha New Education Policy liata he ta, a structure, achuna pa course of study nata, method of study, pedagogy zy dei ta kha vaw panei khai cha, hawti no ama chu theina zy ta vaw panei khaipa châ ta, cha cha taha New Education Policy ta a châ chaina pa châ, ei châ lâ ngâsâ. A sia ngaita kaw ta la ta chu haipa zy châ chôta thapaw a chhi kawpa ta a la a chhuahna hawhta eima hmâ theipa châ khiahta cha, keimo eima râh zy chôta hmo eima siekhei chei ngeipa ta, tahmâ ta no keminari ta a vaw reih dâh tawh kha chata, hmahsiena eima hmô hluh kawpa ta a la eima hmâ theipa châ khiahta la, tahmâ kha Pinô keminari ta childhood care and education chô cha vaw reih ta, kha liata khata eima râh zawpi hluhpi zy ta, he childhood care education ama siekhei nawpa dâh zy kha, pananopa nata thlahpa zy a châ tahpa zy ta vaw y ta, cha liana chata, kheihta ma school education he siekhei tlai ama chhuah tahpa kha, he liata eima panel Dennis châ zy ta miah chho thei kha ama ly kaw. Moderator châ ly kaw, cha ei reih hlâta chyta vaw bie sala, National Education Policy he, India râh liata ei palih nawpa châta tahmâ he, 1968 liata, Doctor Radhakrishnan khata, Prime Minister châ, Indira Gandhi khata vaw launch ta, cha cha hmâ thei aw ta vaw ta Kothari Commission reih liata, chatawhta, vaw sie lymâ ta 1986 liata khata, National Education Policy he vaw moh pathi heih ta, cha cha a perfect a lei ta ama pahno hnei ta, 1922 liata khata vaw moh pathi heih ta, chatawh, cha liata sâkha cha ama kaw moh pathi liata sâkha, a hro la kha, a system kha kaw lu khai ru ta, a chyta, he 92 liata a kaw nanopa sâkha vaw ypa cha, kha hlâta he Disability Act, Person with Disabilities eima tahpa na, formal education liata care a hlao leipa kha, 91, 1991, 91 liata khata, PWD Act kha, Person with Disabilities Act kha vaw tao ei ta, cha chhao cha, 1992 liata khata vaw pahlao ei ta, chavâta he 1992 he a thie kawpa châ hlei lei ta, 86 liata, a chyta bai ta ama vaw taopa châ vâta, 1986 nata 1992, National Education Policy chhao vaw tah ei ta, chatawhta vaw sie heih ta, 2017 June thla liata khata, National Education Policy, Doctor Krishnaswamy Kasturirangan, Indian space scientist kha chairman châta vaw rao ei ta, cha cha drafting committee vaw padua ei kha kha vaw, ama padua khai tawh khata vaw draft lymâ ei ta, May 31st, June 2017 liata ama paduapa kha May 31st liata, 2022 liata khata vaw pangia cha cha, June thla liata pyly khata, June 29 liata khata, June 29, 2022 liata khata, cabinet ta vaw py ta, cha cha vaw approve ta, he la vaw reih chi ba, kha vaw reih ba ta, he liata change na nanopa zy ta, 10+2 system kha, 10+2 châ khao lei ta, 5+3, 3+4 vaw châ ta, cha zy cha, 5 years kha foundational stage vaw tah ei ta, three, kha cha cha, py no tawhta py khana kha za pachâ ta, chatawhta rylâ 30 kha, 3 to 6 years, 3 to 6 years liata kha a chu awpa khata preschool, Anganwadi nata Balvatika eima tahpa zy kha, za so ei ta, cha tawhta kha khai ta 1 ta 2, class 1 nata 2 kha kaw so heih ta, cha cha a pahly pakhy ta foundational stage za tah ei ta, cha khai ta 3, py 3 tawhta py 5 taih kha preparatory stage za tah ei ta, cha khai tawhta, py 6 tawhta py 8 kha, middle stage za tah ei ta, tawhta class 9 tawhta class 12 kha secondary liata ama za khô khai ha, ama za khô khai ha, chatawhta, he la moderator vaw hiahri-na kha, elementary stage kha kheihta ma vaw siekhei aw tahpa kha, Anganwadi, he Anganwadi rylâ 30 chhôh kha, a zy cha formal school hawhta vaw padua haw ei ta, Anganwadi ry liata teachers tahmâ ta y ngâpa haipa ta ama recruit thei awpa he liata chhao he, Diploma in Early Childhood Care Education, training pahneisa awpa cha, 10+2 pass chipa kha, 10+2 pass chipa na kha, thla 6 course pahrei sa ei ta, chatawhta ten pi hrawh na tawh chô la va na kha, a pi hrawh na tai chu va nang la kha, kô 1 course kha kha ama pachu sa, chatawhta kha na ama ei pi, Anganwadi, kô 3 tawhta kô 6 likah chu awpa châ vâta, kô 3 tawh kô 6 likah chu awpa National Curriculum Framework in Early Childhood Care and Education kha, he NCERT, National Council for Research Education and Training tahpa ru liata heta vaw padua ei ta, chana chata vaw tao ei ta, a chô lâta hro vâna cha ama khata, curriculum framework kha vaw padua ei ta, cha châ siena va châta cha liata pedagogical china no china va zy ta, cha liata ama chhuah chaipa cha, creativity zy, he critical thinking ama tahpa zy ama hnei thei nawpa tawhta chi chi ta kaw prepare ta, school a kaw chu hmeiseih awpa ta pachhuahpanohna period a châ sy cha, daihti cha, daihti la hluh ti tlyma, ei reih via ma, ei reih via ma, cha liata cha, school class 1 nata 2 kaw kiah thei aw ta, Anganwadi liata kha ama za pachhuahpanoh, liata ama pachhuahpanoh khai tua, kha liata kha 3 to 6 kha, curriculum framework na ei, curriculum framework base ta kaw pachu ei ta kaw train ei ta, liata school kha cha liata peimawh chaipa cha he National Education Policy ta cha fun learning, fun learning za ta ei ta cha cha, achuna kha nuam kaw ta ta tawh ta ma chu thei nawpa kha ama za papeimawhsa, kaw cha khai tawhta 1 ta 2 liata kha kaw kiah ei ta, tawh sa kha, ei za bai khao pa la, he, pi khana pi no, pi thôh na ta he cha, pi thôh na ta he exam y ta a ru la he cha, exam y lei vaw ta, he, Japanese na, Japan na elementary education he ama copy pa khia ma, ama copy pa va mi za tan ta, a châ cha Japan na he, Japan na elementary education liata he cha, manners before knowledge tah ei ta, cha, knowledge ama, thaina ma kaw chu hmeiseih la khata, ei manners kha ama hnei, manners la châ kha thata ma, ama chu tuapa cha, y zy cha teamwork zy, chatawhta, ama viasana hry liata y thaina ta zy, khapa, ama personality development châta peimawhpa zydua nata, next class ama kaw sie liata, ama chu nawpa, ama kaw pachhuahpanohna kha, ei he period liata ama chhuahpa châta, chatawhta elementary education ru liata he, sâkha peimawh kawpa hmâ y ta, class 5 tawh ru la he, local regional language he, ei hmâ awpa ta, tahmâ National Education Policy heta, 5 tawh chô la he, preferable tah ta, cha cha a tlyh theipa, ei ta cha ta tawh chô la chô, ei khô la chô kha, language kha a tlyh theipa pyly cha châ heih ta, y zy cha, eima râh liata tahmâ he medium of instruction châta, foreign language ma pi ta, he National Education Policy ta chhuahpa cha, foreign language vâta achuna vâ liata barriers ypa a pakhâtuhpa, ei tahna y zy cha, keima Marapa châ pi ta, English keima vaw hmâ ha. He lâta eima chuna bu English ta vaw ropa kha, Marapa ta thaina ma kaw la khata English khata eima likah liata pakhâ ha, kha likah liata kha hleidy tlâ tawh sala, gap y khao lei ta direct ta, achuna kha eima ngia thei nawpa ta, Mara reih no regional language kha hmâ awpa, he National Education Policy heta vaw tah ta, educationist nata ama reih chai cha, ei he education khara khizaw râh liata education system pha ama tahpa Finland zy, China zy, South Korea tahpa zy he Google liata chhao kha va moh pachhie lai u la, ei elementary stage liata he, mother tongue, mother tongue he ama recommend chaipa cha, cha cha, ei reih, pareituhpa na cha taih rakha cha reih chu sala. A language kha chô châ liata kha la ta via a sie via ta, eima nathlie awpa ta, sa chu sala, a châ la reih awpa hluh ngâsâ ta kha language chô châ liata chhao khata he eima panel na zy ma pachhuahpanohna pha ta, zawpi lâta ama pahno khapa kha hluh ngâsâ ta, chavâta ta via daihti zy y khiahta la eima reih pazao awpa châ sala, tahmâ liata khata he lâta school structure nata curriculum zy kha kheihta ma, ama chhuahna vâ zy kha kha vaw reih ta, kha liata khata kheihta ma vaw hmâ hapa vaw châ sala, eima school structure nata curriculum zy kha kheihta ma eima tao pathi tlai aw tahpa kha, he lâ pupa T. Châtlua ta, ano ta vaw reih pasia tua sala. Moderator châ likawh, school structure nata curriculum kha, chôchâ kaw reih aw kha point hro liata khata a hlao thei ta, eima kaw chakatuh lei nawpa ta, hlâpi ta vaw reih sala. Kha early childhood ta sila, tahmâ ta New Education Policy he 5+3+3+4 chata structure. Cha liata 5 cha class pre tawhta class 5 taih kha preschool tahpa chata ama vaw reih chi hawhta, 7 tawhta 8 kha middle school tahpa chata, 9 to 11 kha high school tahpa cha. Chatawhta 12 tawh chô lâ kha degree course kô palih, degree course hawhta kaw sie ta, degree course a chu pe no he, a likah liata kô kha tlyma kô no tlyma vaw pahâ hapa chôta, ama vaw join heih thei, vaw join heih thei ta, ama continue thei heih ta na cha, kha kha, he na college level lâta bâ ta kaw chakâ sala, chatawhta board exam ei khao vei tahpa cha class 12 he liata. Cha a châna chata, a kô chareih ta school ta college liata heta, thla charu padai ta semester exam he conduct palei heih awpa cha, cha cha board a lei hapa chôta, school ta thla charu padai ta semester hawhta exam cha, chata, tawhta curriculum framework liata khata, he ama subject ama tlyh awpa he, college liata chhao chata he na class 6 tawhta subject ama khoh viapa kha, ama kaw tlyh thei haw, subject hluhpi a kaw chu khu leipa ei ta, he na middle stage tawh khata ama subject khoh viapa kha a kaw tlyh thei haw ei ta, cha subject khoh viapa ama kaw tlyh nota, he na college lâ ama kaw kiati chata, major subject nata minor subject hawhta za tao sila. Science student khata major subject liata physics vaw la ha châ sala physics subject kha. He lâ liata minor subject za tao châ vei, minor subject liata khata music tlyma, sport tlyma a tlyh thei. Ei khao khata curriculum a pha kaw ta framework kha taopa châta, atahmâ nota eima chuna liata cha, he na college ama tlô hlâ lei zydua ta cha, primary tawhta high school higher taihta heta, a hri kaw ta subject ta pakao ta ama kaw chu teh, he NEP 2020 liata cha, cha hawh cha khao leipa ta, he na elementary stage tawhta ama subject ama pahâpa, ama khoh kha, ama kaw tlyh thei bâ aw tahpa kha a châ, chavâta he he cha, eima râh ta kaw tao thei sila kei cha, a phei ta ngaita kaw, achuna liata, he he, eima ngia ngaita kawpa châta, he na stage a nai lâ tawhta, student ta a pahâpa nata, a tlô thei awpa, a châna thei awpa kha, a pahno chi lei thei haw ta, kha khata, thata achuna liana heta, ma eima sie ta ei pangiasa. Cha yzie cha maths zy, science zy tlyma eima vaw pahâ lei chôta lâ thaipa tlyma, hlasa thaipa zy tlyma, châ chôta, daihti pha kawpa nata, âmo châta chance pha kawpa y tahpa kha vaw la pasia ngaita kaw ta, talent hro hra vaw hnei chôta, âmo châta lâthlôh a pahy kaw ta na châ chu. Tazâ liata heta, ei vaw reih khoh kawpa cha he education lâ chôchâ liata discussion vaw hnei pi ta, cha liata chata, eima ngô reih word ama vaw hmâna hluhpi zy chhao aw, eima panel lâ tawhta, kha liana khata zawpi lâ ta, nama pachâ thaina châ haw hmeiseih pi ta, education chôchâ châna hawhta hmâ lei thei lei nawpa, kha hawhpa zy kha vaw y tyh ta, kha liana khata nathlie dâh nama vaw thai awpa ta eima châ haw hmeiseih. Teacher recruitment nata deployment chôchâ liata heta khâ maw na pachâ dâh nata zawpi zy ta pahno awpa ta apeimawhpa ta na pachâpa zy, Pinô Keminari miah chho awpa ta tahmâ eima sua hra. Moderator daihti phapa na pie heih vâ chita la bie cha hlâ ta. Teacher he eima duasu he peimawh ngâsâ ta, India râh liata cha, teacher zy he eima za ngâsâpa cha, status a sâ kha cha liata ama pheipa châta, tahai India zy khata pachâ peimawh chai cha, teacher zy duasu pasâ ta, za chhipa ta tao ta, tahai student châ chu ngâpa no zy, a pha chaipa, the best and brightest, a pha chai no zy ta teaching profession liata ama vaw ngiana he ta, pachâ panei awpa kha châ chaipa cha. Chata teacher recruitment chôchâ liana heta, dâh thiehpa kaw tao ta, he tawh cha 4 years B.Ed program a patlô lei cha teacher châ thei khao leipa ei ta, cha chhao cha, Chanô he khei khei vei pachâ ta teacher liata tahpa kha vaw reikhei ta, tawhta, a ei pachâ ta, 4 years ama patlô awpa a ngai ma ta nei ta BA liata kha ta, B.Ed course a rakha pa ama vaw chu hawh châ khiah cha kha, ama chupa kô kha kô 2 reih zy kha ta he la B.Ed kha ama tao heih awpa châ ta, tawhta, a pôhneina liata, TET, teacher eligibility test he teacher zydua ta ama pie pahlei bâ awpa ngai, private teachers no zy chhao ta ama pie pahlei awpa ngai, a châ cha hawti a palaiseihsatuhpa nata hawti meihôhtuh ma châ vâta, well trained teacher ngâ la ta ta, hawti zy meihôh bâ awpa ta a pachâ paneipa châ ta, tawhta, teacher transfer he a thei khao vei, tahna hawh cha a lie thei leipa, a peimawh lie thei leipa lia ngâ la ta ta, teacher transfer kha transparent kha chata online ta tao ta awpa châ ta, chavâta teacher ama lâna liata he ta, he tawhta cha, local area ta ha Phura liata teacher post vaw ry he la Phura chapaw kha la bâ awpa châ. Ama dei kha la Phura pa kha qualify pa ama vaw y lei châ khiahta cha, teacher hreipa chhao la thei ta, ama dei Phura liata a khei chi ngiapa, a pahrâ chi ngia awpa kha la awpa châ. Chavâta Phura liata a pahrâ khei theina awpa ta housing incentive zy chhao pie awpa ta sawhkhâ ta vaw paraosa châ ta, chavâta thei tlâ lâta châ chu ngâ no zy chhao pi ta he liata palôhru thata eima hnei awpa khei ta, tawhta a hreipa point peimawh ngâsâpa he cha, administrative work liata teacher no zy ma involve khopa châ vei tahpa châ ta, taha midday meal nata official work khâpa liata tlao ma teacher no zy he hmâ awpa châ khao lei vei ta, a châ cha eima student nata eima teaching liata full concentration eima pie theina awpa ta administrative work liata kha cha teacher no eima hlao khao lei awpa châ. Tawhta he la ama vaw rei chi hawhta, class 6 tawhta vocational subject nata internship hawh zy vaw y la ma bâ awpa ta, locally available he, khichhôh liata talent a hnei paphapa, master educators ama tahpa no, thai patluna hneipa, music lâta thai patluna hneipa no zy, craft work lâta thai patluna hneipa no zy kha school ta teacher, he, instructor châta hmâ awpa châ ta, âmo kha ta vocational subject kha hawti no ama pachu awpa châ, kha no zy kha DIET rao lia zy, BIET rao lia zy training pie awpa no kha châ ei ta, tawhta kha hawhta vocational a châ, course ta a vaw hlao lai zy kha ta teacher kha, kha hawh lâ liata thai no la hluh ta, school tei lia fei lai awpa kha châ ta, a zydua lia fei thei lei chhao ta cluster ta zy ta, cross school liata zy ta, fei lai awpa châ. Tawhta pôkha teacher zy châta peimawh hapa, ei vaw bai chi kheipa cha, he New Education Policy tawhta cha, teacher promotion nata, promotion chôchâ liana heta, incentive hlao pasâ chôchâ liana heta, tahta seniority nata, ama service a paphi vâta promotion ama pie ta zy he châ khao leipa ta, teacher zy hro liata, competition pathaihpa, a taopasana pathaihpa vaw y theina awpa ta, teacher a thaipa, performance a phapa, attendance a phapa, kha hawh lâ liata, outstanding no kha, promotion piepa châ ei ta, school lia chhao rai, CRC zy, BRC nata, he la, departmental, education departmental kha hawh lia rai kha promotion pie awpa ama châ tahpa châ, taha policy thei lia châ nahta teacher no zy he phahnai ngia ngâsâ ta, ama duty liata hawti no zy papi patleisa awpa liana heta phahnai ngia ngâsâ ta, palôhru ngâsâ ta ama hria awpa he, a za, hyutuh châ la tawhta he pachutuh no zy cha vaw hro kheipa vei cha, châ la ngâsâ ei. Thiahpa kha he la lia khata, 5 grade liata language hmâ awpa zy nata khapa kha vaw rei ta, vaw rei khai hmâ leipa ta, kha lia khata tahmâ ta, he National Education Policy lia heta three formula language châpa zy khapa zy nata kheihta ma 5 grade liata tahpa khapa zy kha, thâtih ypa hawhta ta, kha lia khata zawpi zy chôta hiahrina vaw hnei hluh kaw ei ta, kha chôchâ lia khata miah rei pasiapa ta miah chhâ pasia awpa ta Dennis chhâ zy ama vaw hro hei. Tahmâ ta National Education Policy liata, he policy châ chi ta, act châ ma lei ta, mandatory, tao chei ngei awpa ta na, châ ma lei ta, he BJP sawhkhâ ta ni, education a siekhei no ta za rei chipa châ ta, cha liata, ei 40 ta ei no Indian Constitution Amendment lia khata, 1976 ei syplinina Constitution of India amendment lia khata ei he education he concurrent list lia za sa ei ta, concurrent list eima tah cha kheihta cha, biehneina vâ kha state nata central sawhkhâ ta ama rai aw tahna châta, cha cha 1968 lia khata Tamil Nadu sawhkhâ khata vaw mandatory he medium of instruction chô châ lei heta, vaw zy hlei lei ta chavâta he mandatory châ hlei lei ta, chata cha 1978 constitutional amendment he lia khata 2000 lia khata, he Article 21A ry liata, fundamental right hawhta vaw sai ta cha cha, free and compulsory education kha chata, cha lia, cha ry liata cha, gross enrollment ratio he papôhsa awpa ta ama chhuahpa chata, gross enrollment ratio ta cha kheihta cha, school hati na school a kia ngâ haipa household statistic nata compare vâta ratio lei ta, cha cha gross enrollment ratio ama tahpa cha, cha cha elementary education lia heta, tahmâ National Education Policy ta regional language hmâ awpa vaw tah ta, cha cha eima kho khiah hmâ thei pi ta, eima kho lei khiah cha, tahpa dâh khai vaw reih ha hnai ta dâh lâ tawh ma ta cha, hmâ lei chhao mi thei, anodeikua ta cha, National Education Policy cha eima hmâ tyhpa chata eima hmâ ta pangiasa chi ta. Cha liata cha, regional language keimo lia vaw châ ta Mara reih ta hmâ awpa vaw châ ha ta, Mara reih he elementary education liata, pu 5 tawhta 10 lâ hmâ pi ta, cha lia chata he he, three language formula za ta he ta cha cha language a thôh y ta, regional language kha y sala, language sânopa kha India râh liata language a ypa kha eima chupa awpa cha, kha lia khata option y heih ta, kha language sâ thôh lia khata, sâno kha cha eima kho a tlu theipa cha, chatawhta he National Education Policy ta a chhuahpa cha, medium of instruction chata regional language chata na chô cha educationist na recommend na chata cha cha hatipa he, a pikheipa reih ta a chupa heta a thai chatli via tahpa he ama hmô ta cha hata ama pahno thaina a thu via hata chavâta he he vaw recommend ei ta, khizaw râh education system phapa na eima reih chipa na thiehpa ta, Finland zy, South Korea zy, Japan zy, China zy, USA zy chô rai chai sala elementary liata, regional language kha, a local reih khata, a local reih kha, ama hmâ cha ngeipa ma chhuah, tawhla châbu mathematics nata science lia heta châbu he, English nata science bilateral language tah ei ta, sâkhôpa ta châbu kha, a quality kaw ta taopa ma chhuah hra, cha cha, language chô châ liata ma chhuahpa cha, ei châ chuna ki tlyma. Kha language liata regional language reih sâ thôh a tlu thei awpa tahpa lia zy khata vaw ta, chata 5 grade lia khata kheihta ma ei khata, 5 grade lia khata keimo reih tlai ta a chuna kha siekhei chei ngei awpa tahpa ma châ ma, kheihta ma kha lia khata sia. Ei vaw reih chi haw khata he he policy châpa chi ta, ta chei ngei awpa tahna châ vei, thiehpa vaw reih hawpa ta education he, state concurrent list châpa ta, eima kho tluna lia sipa state byhnheina reih lia chhao sie thei ta, anodeikua la, history eima châ khiahta la, a dâh tlâ pi ta, education policy he cha, national, eima zydua ta eima hmâ khai tyh ta, keimo haw, he, Mizoram state cha backward viapa hawhta eima châ vâta, khal no ta, cha hleikhô ta, eima district council ru lia cha, BJP sawhkhâ na vaw châpa ta, ama chei ngei ta pangiasa. Châ ly kaw. Kha lia khata common question hawhta sâkha tlâ vaw siekhei sala. Tahmâ kha lia khata, hati punai lâ via khata eima reih tlai ta a chuna he vaw siekhei sala. Tahmâ ta eima siekhei ta, a dâh tlâ pi ta, private school lia zy, Mangô reih ta sai, English ta sai ma vaw chu ha kha lia khata, English ta ama chupa kha ma, nôpaw ta he ama khokhei via heihpa ta nama pangiasa ma, eima reih tlai ta ama chupa kha ma kheihta ma, keimo eima râh zawpi ta kheihta ma, eima vaw, hmô dâh nawpa nama pangiasa dâh, nôpawpazy pachâna hawhta châ chu nama. Châ ly kaw. He sâkha vaw reipa, ei vaw my ha cha, private school na chhao hmâ chai ama hmâ, he regional language na, ano ei ta English medium hawhta siekhei khao vei, tahmâ National Education Policy cha private school chhao, government school chhao, a ly khai ta language chhao ama hmâ awpa châ, ta ei hmôna dâh he, keimo râh liata he, English he pasâsa pi ta, missionary hnei vâ châ thei ta, cha hleikhô ta English na he cha khizaw liata ryu vaw reituh hmiatuapazy vaw châ vâta, English pasâsana heta miah pahnietuh ta, chavâta eima nôpaw heta, ta sala a hluh viapa châ dâh chhao he, Mara reithaipa he, châ thaipa hawhta pachâ ha pi ta, cha cha châta cha kei cha cha pakhopa ta, Shillong liata kho, Shillong liata kho, kuhvâ dawh taopazy, khih liata khih chakhupazy, Mara reithai kaw sai ta, Mara reithaipa he châ thaipa hawhta eima pachâpa he a su ta leipa ta, Mara rei cha thai awpa cha, international language châ ha vâta, a peimawhna vâta eima thai awpa cha, anodeikua la, Mara reithaipa he châ thaipa hawhta eima pachâ khei awpa châ lei ta, chavâ thaina hmeiseihpa cha, tahmâ China nazy, South Korea nazy choraipa cha sala, cha hleikhô ta, âmo la foreign countries châ hei ta sa sa chi sala, India râh liata literacy rate a sâ chaina cha Kerala state cha, India râh state hry liata foreign countries lâ raihriapa a pua hluh chaipa ta, scientist, India râh chhôh liata scientist hawhpa contribute hluh chai la Kerala chi sa hem cha, chavâta elementary stage liata, cha cha za rei khana cha, elementary stage liata influence kha chhao châ thei ta, châ lei thei hra ta, anodeikua la elementary stage liata, ei foreign language ta direct ta ma chu hlâ heta cha, Mara rei cha ngei a chu sala, cha hleikhô ta, sâkhai za bai kha he la, rei he lei ta, eima culture lei, culture ta tradition, rei ta miah influence tuh khiah la, a rei, a lei thei, chavâta, Mara rei ta cha ngei ma chu cha cha khiah ta cha, Mara vei eima châna kha pahno pasia via hra pi ta, eima culture nata tradition, eima pabosana châ hra ta pangiasa ta, chavâta Mara rei cha ngei ta ma chu thei cha khiah la, a pha kaw na ta, hmô ta, cha. Kha liata khata sia kaw ta la ta, eima râh liata cha thokha nôpaw hluhpizy ta, ama sawna, kheihta ma ama khih tlyma, ama vaih tlyma school pakiasa hlâ liata cha Mara rei cha ngei ama thai awpazy kha kheihna kha y ta kha kha pha kaw ta rawpa ta, a dâh tlâ pi ta elementary school liata châ chi cha ama thaipazy he, my kha bu no thla kha tla no zy a vaw ta tlâ my, châ sala eima rei tlai ta eima thaipa deikua la hro khei pi ta, pahno ngâ thlâh pi ta, my hlei ma pi, tahpa kha sia ngaita kaw ta la. Tawhta ma he new education policy chôchâ liata khata, vocational chôchâ khazy kha vaw y ta kha liata khata, kheihta tlai ta ma eima siekhei aw, keimo Siaha district heta eima hnei tlai hra ma tahpa kha, pupa châ tlua ta bie châ thei khei ma ly kaw. NEP 2020 liata vocational kha a vaw focus pasa kaw ta, vocational course he NEP 2020 liata, la changi awpa, tao changi awpa, tahpa hawhta za pachâ sila. He India sawhkhâ heta vocational course he atahmâ nota eima siena liata chhao heta, kaw pachâ peimawh kaw ei ta, he project lâ chhao heta, plan thata maniah kaw pie tei ta, Siaha district liata heta Government High School sâthôh liana heta vocational course trade hnei pi ta, Government Higher Secondary School New Siaha liana khita, IT nata ITES trade sâkha ei ta, chatawhta healthcare trade ei ta, trade sâno eima hnei, student chhao ama hluh chhei hlâ hra, instructor pano hnei pi ta, chahawh hra chata, Government High School Siaha, New Siaha liana khita, IT and ITES trade sâkha hnei pi ta, cha chhao cha instructor ta hria ngâ hai ta, tahmâ heta kô liata pie bi ta, trade thiehpa maniah kaw pie ta, Government High School Siaha liana khita, apparel tahpa châta, cha cha homemade and furnishing, Women Polytechnic degree a puapa kha, instructor châta la aw tahpa châta, a tlua ngâ pi ta tahmâ taihta hmô thei pi, Mara saw Women Polytechnic, training a puazy ei thei sala tahpa eima khoh kaw. Chatawhta Government Siaha High School Siaha liana khata, 900 lâ khata IT nata ITES trade pahie pi ta, cha cha instructor pakha ta hria ta, atakô October tawh khi ta pathao aw ta, Agri Trade, PAB ta maniah pie heih, maniah approve heih ta, instructor chhao la châ ha ta, cha hawh chata, he Siaha District liata heta vocational course he Government High School Sathôh liata, trade sâno sai ta hnei pi ta, school hati na chhao ama hmâ pahnai kaw cha, cha liata, eima achievement sâkha a pha ei vaw tah kawpa ei cha, vocational course healthcare liata heta, he thaona injection he ama vaw chupa vaw, atahmâ la eima daihti, Covid hri, pandemic hri liata, eima yna heta, a vaw pha kaw ta pahno ta, school hati khi liata, healthcare a chu papua hapa practical chhao a papua hapa ta cha, o lâ liata doctor tlyma nurse tlyma awpa khao lei ta, âmo chhôhkha châ chhao ta, pahnaina vaw châ ha ta, injection kha vaw tao thei ha ta, a lei châ ngaita kaw, he kei liana heta, Government School Sathôh hnei pi nawh Higher Secondary School chhao ta, he liata student a chu pi nawh zydua zy kha, he vocational course eima hneipa he, vaw hmâ pahnai u la, trade liana heta, admission vaw la via lymâ u la tahpa chhao kha, eima hruapâna châ sala, tahpa ei khoh kaw. Mila ha no cha, sawhkhâ NEP liata cha chi ta, a vaw implement khiah ta cha, government school to liata tlyma, kheihawhpa school liata, aided liata rai châ sala vaw y lymâ awpa châ chata. He he chyhsa ta, ama chuna course dei châ leipa ta, a khô tho la tao sila. He nama kaw chu liata sawhkhâ rai hria chei ngei leipa chhao ta, âmo ku phei ta ama dua tlai thei nawpa ta, chhôhkha châta, khitlâh châta, awnano châ chhao ta, chyhsa hmâ tlâh pahnaipa ama châ thei nawpa ta, he vocational course trade he introduce na châ e tahpa kha, eima pahno awpa ta ei vaw reipa khoh kaw cha, châ lei kaw moderator. Tahmâ pinô Minari question vaw pie heih awpa châ sala. He eima panel na zy ama pachhuah panona pha ta, eima daihti zy ama vaw ypa vâta a chô sia thei chaina hawhta vaw rei ta, chavâta zawpi lâ zy chhao khata, nama vaw sai hnoh lai ta, pahnaina ama vaw ngiakhei chei ngei awpa, nâmo châta peimawhpa hluhpi ama vaw rei aw tahpa kha, vaw rei lymâ aw tahpa kha nama vaw pahno awpa châ sala. NEP 2020 liata ama circular content chô châ liata khâpa ma nâma lâ tawhta na rei a peimawhna ta viapa tlyma khâpa chô châ kha miah châ thei khei ma? Khata ei khata. Circular, ama tawhta circular content. A chu awpa. Tahmâ, New Education Policy tawhta eima pachâ peimawh vei awpa, a chu awpa ama vaw pachâ peimawh vei liata kei, ei palôh liata awpa ei khei papha vei nawpa vaw reikhei ta. A pôhkhana liata, tahmâ vocational course he a pha vaw tah hmeiseih ta, a châ cha, papha a ti vâ awpa he eima peimawh ngâsâpa cha, eima dokhei nawpa officer kaw châ thei leipa pi ta, eima dokhei nawpa châ thaipa kaw châ thei leipa pi ta, talent na nei na neipa eima hnei vâta, kha eima talent nei châ liata, keimo mei pakha nei châ ma ti vâ awpa châ vâta, a pha vaw tah hmeiseih ta, tawhta rote learning he a by heart system ta ama chuna za vaw pachâsa khaipa châ ta, he lâ ama vaw rei chipa hawhta, mother tongue eima rei tlâh ta chu vâ awpa châ ta, a châ vâta ama chuna kha pahnei papha awpa châ, kha vâ khata, a chuna pahnei papha chôta, hawti a vaw chu leipa châ kha cha hlawtleina cha eima kaw hnei chi ngei awpa châ vâta, kha kha a pha vaw tah heih ta, tawhta, tahmâ, curricular activities nata extracurricular activities zy kha vaw pahnei tlâh khao leipa ta, arts nata science stream zy kha hawhpa vaw pahnei tlâh khao leipa ta, su kha ta vaw y khai vâta, he he student zy vaw phakhei ngâsâ aw ta, hnabeiseih ta, tawhta games and sports zy vaw hlaopa lai ta zawzy ta, kha hawh lâta pahâ nawpa zy dei ta kha, âmo nei châ chô liata hlawtleina vaw tei awpa ta, a hnabeiseih ta, chavâta a pha vaw tah hmeiseihpa cha, chu chu he hri nei vaw châ tlôh ma, châ tlôh ngâsâ. Châ ly kaw. Rei awpa hluh ngâsâ ta NEP liata heta, âmo chôta kheihawh chaipa ma ama rei aw tahpa zy chhao he, vaw pahno thai ru ta, chavâta keima lâ tawhta question eima taona kha chô sia kaw ta tlâ miah ma vaw chhy tahpa châ ta kha miah vaw pahno, miah vaw pahno u la. Tawhta he school complex chôchâ zy kha reipa hluhpi vaw y ta, kha chôchâ liana khata eima school complex he kheihta ma keimo lâ tawhta he vaw hmâ hapa châ sy eima chhuah no hra tlai aw tahpa kha he la pupa Dennis Charles tawhta vaw nathlie heihpa châ sala. Tahmâ NEP, National Education Policy ta a chhuahpa hry liata peimawh kawpa cha, tahmâ he 2016-17 liata UDISE report ta a lâ liata cha, upper primary school liata heta 30, primary school nata middle school liata heta student 30 a hnei tlôh leipa he India râh liata vâ hra ma y, chatawhta teacher pakha ngâlâh ta ama hawhpa school he 18717 y, cha cha NEP liata khata a rao hlâta, cha kha hawhpa zy a vaw châ vâ khata, school complex kha tao awpa vaw ta ha, a yzie cha school complex eima tah cha khiahta cha, he lâta ano ei ta primary school ano ei ta y, middle school ano ei ta y, high school ano ei ta y tahpa zy kha NEP ta cha pachâsa ta complex sâkha liata hmô khata, sâkha school kha y khai ta cha cha khiahta la, student na zy chhao vaw hluh hra vei ta, pachutuhna zy chhao ama vaw phur vei aw tahpa cha, pachutuhna he he ama tahna cha cha sâkha cha, pachutuhna chôchâ liata heta ama competency ama pie pasana chôchâ research ama hnei liata, student ama hluh via liata he cha pachutuhna chhao ama tiama via ama pie thei via ha kha vâ, su châta, cha cha chô ta cha ama kaw siekhei nawpa dâh deikua cha, tapô tapô ta cha khu lei vaw ei ta, dusaw ta uluk kaw ta study ei ta, kha school kha vaw pahmô ha chai sala, kha liata pahrâpa na châ khata rairuna y ma tahpa zy kha ama study kha heih tua, cha khai tawhta, kha school complex kha ama kaw tua, sali, sali kaw. Kha chôchâ liata khata, nâmo lâ tawh chôta pachâna a hropa na ei cha hiahri khei lei, ei cha, nâmo ei cha vaw hiahri lei vei chôta nâmo lâ tawhta eima question liata, pachâ peimawh kawpa tlyma reih kha kawpa tlyma nama reih, nama hnei khiahta la nâmo lâ tawh khata daihti a pahy hlâta kha mia vaw pahno u la. Tawhta kha school complex chôchâ kha tahmâ kha vaw reih ta, kha liana khata, tahmâ thokha hluhpi zy student hnei hlei lei ta teacher y hlâ tlôh ta pachuna pha chhao siekhei hlei lei tlâ ta, khapa school zy vaw y ta thokha liata, teacher hluh hlâ tlôh ta student zy kachâ ta âmo ta school a dua khapa zy kha eima râh liata zy chhao vaw y ha hra, kha hawh kha vaw châ ta, kha liata khata eima school hneipa na fragmented kachâ ta ypa kha, suna suna liata kha hawhta a ypa kha, kheihta he pa eima râh liata he vaw hmâ hapa châ sila, a khei hawhpa chi hnei ma eima tah tlyh, a khei hawhpa na ha kha ma su kha liata pahmô sila, a ziza, a chuna ziza pha via ma na, environment kheihta ma hnei thei via aw tahpa chôchâ liata khata, school kha kheihta ma keimo ta pahmô sila, cha bu tawhta cha tai eima tah tlyh ma, kha liata khata nâmo nama pachâ dâh chô, kha liata khata zawpi liata ama pahno khopa ta ei pangiasa. Cha khiah, kei ta vaw chei sala. NEP khata cha, high school chhao, middle chhao, primary chhao, foundational kha stage la, primary foundational stage khata za hmô khata y khaipa kha chhao cha, school complex chhao khata na, tawhta, chatawhta kha school complex ta, tahmâ he keimo eima râh liata chhao vaw implement ha châ sila, eima thôh khei nawpa ta ei pangiasapa cha, thotla school hluhpi la he, khi eima Siaha district chhao khi chhao, keima chhao khi tlyh lai ni heta, education lâ vaw châ pa zawzy ta, school sâkha zy ma y ta zy he, hiahri thai kaw ta, cha liata hmôpa cha school he, khi ta tawhta liata chhao primary school sâno sâthôh zy, middle school sâno zy, kha zy kha vaw y hlâ ta, he la pachu school hati chi ta, he la school hati chi ta, he la chi ta, chi ta, school hati na châ chhao chuna kha pahâ thei, ama pahâ thei vei. Kha vâ khata, primary na zy chhao, khi kha liata he cha, school ypa kha la complex sâkha liata tlâ so khai sila, chata cha cha khiahta la, a chuna environment kha y thei via hra ta, eima thôh khei via ta ei pangiasa. Kha liana khata thokha school zy kheihta ma vaw rei haw ta, primary school hluhpi zy vaw ta, achuna pha hmeiseih y tlô lei ta, kha liana khata complex school kha vaw ypa châ sala achuna zy chhao, a zi zy kheihta ma environment zy achuna ku liata zy chhao ta hmahsiena zy y via aw tahpa kha, heta ma ta eima new education policy ta vaw chhuah dâh liata cha kha kha châ tahpa kha, he la tawhta vaw nathlipa ta vaw sia kaw. Tawhta he new education policy chô châ liata heta keima a râh hawhta tlyma, a khih hawhta tlyma, eima volunteers na zy tawhta chhôhkha lâ tlyma, khâpa lâ tawhta a khih hawhta tlyma, kha khata khâ ma maohphaona eima hnei hra, khâpa ma tao theipa eima hnei hra tahpa kha, he la pupa châ tlua ta mia a vaw chhy heih sala. Khihtlâh nôpaw zy nata chhôhkha rai châ sala, mopa kha rai châ sila, education chôchâ he a thata eima pachâ pazi awpa pha kaw ta pahno ta, he education liata eima ro tlai châ khiahta cha eima râh a ro ha na ta sila, eima ta chhei pangiasa na. Cha châ vâna chata, khihtlâh maohphaona y ta, nôpaw maohphaona y hra ta, khihtlâh eima tah na khata Village Council, VC eima tah ngâpa zy, chatawhta NGOs zy chhao za pahly khai ta, chatawhta khihtlâh eima tahpa cha hawhpa liata a hlaotlô leipa nô nata paw, parents zy maohphaona zy he a hluh kaw. Atahmâ he eima NEP 2020 liata heta, he zy maohphaona a thata kaw pahnie ta, zâ 80 ta liata sâkha châ hmô pi ta, Vidyanshi tahpa châta, cha Vidyanshi tawhta khei cha defunct student he tlua papua awpa châta, he ly leipa student he a kho leipa eima tah tlai. Ei cha liana chata khihtlâh maohphaona zy, nôpaw maohphaona zy a kaw pahnie lai ngâsâ, study ngâ kaw chi pi ta, a implement nawpa he kheihta ma châ a hnoh ma lei ta, cha ei vaw rei khoh cha, sawhkhâ chhao heta khihtlâh he a pachâ peimawh ngaita kaw, a miakhan liata elementary to secondary, higher secondary school taih heta, School Management Committee paduapa châ, SMC paduapa châ khai ta, school tao ta, cha SMC member liana chata, nôpaw parents representative ei ta, khihtlâh VC tawhna heta, board, SMC chairman awpa a châ chi ngei awpa châ, VC pi tlyma, vice president tlyma, âmo ta ma tlyma kha châ chata, chadei châ lei ta NGOs represent MTP tlyma, chhihthatuhpa ei awpa châ, ei khao khata SMC liata khata represent ei khai ta, he he atazâ, nôpaw zy khihtlâh, nôpaw zy nata NGO zy chhao ta eima pahno awpa pha kaw ta eima pahno, school tao ta SMC padua khai chata, cha liata zy chata khihtlâh, nôpaw zy nata NGO zy a hlao nawpa sai chata, cha ei vaw reina liana chata SMC liata heta, a kô charei ta, primary tawhta higher secondary school taih ta, school annual grant he SAG he pie teh bam châ, cha SAG cha, SMC committee ta a hmâ nawpa dâh kha reimaro teh awpa châ, chavâta ei maohphaona a lai ngâsâ na tahpa kha miakhan liata vaw rei khoh ta, a miano liata out of school children kha, school hati cha a chu thei khao leipa a bâ hapa eima tah tlyma, kha hawhpa no, tlua papua nawpa kha, central sawhkhâ chhao, Mara sawhkhâ chhao ta, khihtlâh community involvement awpa zy, NGO involvement awpa zy he guideline ei khai ta, kha zydua chhao kha, khihtlâh liata, eima vaih liata, eima local liata, school hati cha a chu thei awpa a kô tlôh tlôh ta, cha a chu leipa, kha zy kha kheihta ma eima tlua papua thei aw, hmô sila, cha eima pachusa thei aw tahpa zy chhao kha, awareness kha, pachuna zy chhao kha, khihtlâh liata a pahnie ngaita kawpa châ, chadei châ vei khihtlâh liana heta education lâ châ heta thata awareness campaign zy chhao he eima hnei pha awpa pha kaw ta pahno ta, eima vaih tlâh liata, college student pakha zy ma, high school student pakha zy ma, primary pakha zy ma, tahpa zy chhao he pahno thei sila, chana zy ama ngiana byuhna zy cha, nôpaw khihsa riethei zy ma châ khiahta la, kha hawh zy dei chi ta bu awpa zy chhao kha, khihtlâh maona châ ta chhao kha, eima pahno awpa a pha kaw ta pahno ta, Cha liata, last point liata ei vaw reih khao cha, thiehpa lâ liata, three language chôchâ kha vaw reih pi ta. Kha three language chôchâ liata, mother tongue, regional tongue, regional language kha, kaw hmâ haw châ sila, pakha nata, kha kha eima hmâ awpa châta, Hindi ma châ tlai, English, foreign language, kha three language liata vaw y hapa châ châ sala, a pakhopa nata, mother tongue kei hnei aw khata, nôpaw thokha zy la, Mara reih tlai ta châ ma chu la haw la ta zy chhao vaw y tlyma thei, kha zydua liata chhao khata, he NEP ta, pachâ pachâ ta India râh chhao, thotlâh khi chaki la taih ta, hmâ pha awpa, a pahnai awpa ta policy a taopa he, nôpaw zy chhao ta, maniah nama reikhei awpa, nama reih hluh awpa chhao, a pha kaw thlyu na tahpa, ei vaw reih pakhao kaw cha, cha lei kaw. Moderator, kha liata kha chu ta vaw bai kha kaw ta, eima râh liata he, immoral he, sâkha pei ta kaw cha, tahmâ kha he la vaw reih khai ta, school grant primary tawhta, he na high school ta, a y khai ta kha pahno khai pi ta, cha a monitor liata, a monitoring liata he eima thachâ, ama hawhna ku liata, khi tlâh liata, khi school he, keimo ei a châ tahpa, pachâna pa he chhituh heta he he, khi tlâh liata chhituhpa pachâ ta VC na zy, MTP chhituhpa zy, MSO chhituhpa zy, MCOP zy chhao rai heta, school he keimo ei a châ tahpa he, eima pahno pasiapa peimawh ta, a kô chareih ta school grant y hlâ ta, building a chhie kachepa ta y hlâpa, building chhie kachepa hluhpi eima district liata y hlâpa zy he, keimo thai leipa chhao châ hlâ hra. Eima he lâta ta ama hawh, a biehneituhpa na la, sai he, duty eima pie awpa châ lei ta, citizen, Indian citizen eima châ hawhpa ta, citizen phapa châ awpa châ châ khiahta la, kha kha, keimo chhao ta, a padona ku liata kha eima maohphaohna, eima hnei hra na tahpa he, pahno sila tahpa kha kaw, eima school building a chhiepa he peina, a peina cha school hâtina a chuna pa, ama interest nawpa, school nuam ama tah kaw nawpa chhao kha building pha kachepa liata hlâ, building chhie kachepa liata hlâ cha building pha liata cha, cha chu nuam ama tah via sala aw. Cha hawhpa châta school grant a chu tahpa he, a kô chareih ta piepa châ ei ta, cha cha, tahmâ ama vaw reih khai heta SMC liata chairman nawpa zy, secretary awpa zy kha vaw reih khai heta, kha ma padona kha khi tlâh school a hneituhpa zy eima maohphaohna châ hra na tahpa he, pahno pasia sila tahpa vaw kha kaw. Moderator a châ ta kha liata vaw bai khei ta, kei cha early childhood care kha hawti Anganwadi no lâ kha châ ta vaw concentrate khei ta, cha cha parents involvement kha peimawh tah ta, sawhkhâ chhao ta, hawti kô 3 tawhta kô 6 likawh, kha he ma ta ha New Education Policy liata foundation châta vaw hmâ, formal education lâta vaw pangia ta châ khiahta cha, âmo he, critical stage, stage peimawh ngâsâpa, a pha pha ta ta care pie awpa a baona stage châ ei ta, 85% ama brain he daihti ta develop nei châ vâ heta, school lâ chhao ta ma papakhei ta, pachu nei ta, ei lâ chhao ta, nôpaw ta, pha pha ta vaw moh hu awpa a bao. Cha liata chata, âmo cha palôh palâpa ta chupa zy, he, hmeitaopa ta chupa pahâpa châ ei ta, tawhta hmei he hri, kha hawh liata, hmei he hri answer pa piepi inquiry based ta, a pahâpa ama châ vâta school liata kha cha, hyutuh no ta pakha zy vaw châ ta cha, kha ama peimawh zydua kha vaw cover thei leipa pi ta cha nai ta, ei lâ kha nôpaw no ta, do thei kachâ ta, keimo lâ cha ama khei ta hawhpa aw pi ta, care tuh leipa pi ta, cha nai ta he tawhta cha kha kô 3 tawhta kô 6 likawh no kha, ei lâ, a palôh palâpa vâta hmei kha hawh hmei tei liata kha ta ama education kha eima vaw moh khei awpa ta parents no maohphaohna kha a sâ vaw ta ngâsâ ta, tawhta sawhkhâ ta, nutrition âmo châta pachâ peimawh ngâsâ ta, cha cha hawti a hrisaina pha lei châ khiahta la, a chu chhao chu thei rei vei, a pao bie lei châ khiahta cha pha ta chu thei rei lei awpa châ vâta, midday meal he khô kha ta breakfast chhao ta ha liata cha vaw provide pa vaw aw vei cha, midday meal he khô ta breakfast zy pie pa va châ ei ta, chanai ei lâ chhao ta hawti mei hon kô liata, ama nie dei daihti he daihti, daihti ta liata paniesa ta, ama hrisaina he pachâ peimawh vei awpa ta, nôpaw lâta ei vaw hawh khei pa va châ, châ la ngâsâ. Moderator, chata kha liata kha vaw bai hei tu sala. Anganwadi pre-school kha eima râh liata tahmâ he, New Siaha lâ sâkhi sâkha sâno y ta pahno ta, Siaha district liata he, a hropa y lei, early childhood he, khei hra vaw peimawh kha ta, he a peimawh kawpa heta educationist chô tahmâ he ama vaw recommend kawpa cha, India sawhkhâ chô heta, Anganwadi teacher na pachutuhpa na zy, early childhood care kha diploma in elementary, châ vei, diploma in early childhood care education kha ama hnei chei ngia awpa ta, pachua pahno hrapa cha, cha cha, chata, chatawhta kha, kô 3 tawhta kô 6 likah, a zy ta, kô 3 tawhta kô 6 likah he preschool ama tah, he liata sâkha ei za bai khoh kawpa cha, khazia ma kô 3 tawhta kô 6 ama tah châ khiahtala, educationist nata psychologist na zy chôta ama hmô papuapa cha, school hati he, chyhsa hati he, kô 1, kô 7 eima châ tawhta, achuna eima kaw do pathao heta, âmo liata na, thaina hmeiseih, pahnona kha kaw y hmeiseih, kô 6 ama tlô, kô 6 ama tah heta cha, kha da pahno hmeiseih ma vei. Chavâta tahmâ, preschool lia chô heta, preschool lia chô heta, National Curriculum Framework for Early Child Care Education kha NCERT ta vaw pachâna cha base ta siekhei awpa ta ta, cha cha, fun learning kha châ cha, kha lia khata achuna hmeiseihpa kha y châ vei, exam zy kha mi tlâ lei vaw ta, khi, achuna kha a nuam ama thei chei ta hawhta tlâ ama chupa tlâ cha, chatawhta he lia he sâkha vaw peimawh kawpa ma y cha, tahmâ National Education Policy ta vaw chua cha, health check up, ama progress card no, ama hriselna ma padaona kha a y ngâ la hawhpa cha, kha progress card kha, hyutuh nata ama pasopa hrawpa cha, cha cha tlai vaw rei chyhsa, châ lei kaw. Ama vaw rei pha kaw sai ta, point sâkha vaw bai khoh kaw cha, FLN lâ tawhta foundational learning numeracy tahpa chata, cha chata early childhood care tahpa liana khata basic learning program, basic learning program he vaw papua aw vaw tao chata, vaw rei chi hawhta, kô 1 tawhta kô 6 taihta, Anganwadi lia chhao tawhta, nô nata paw ta o lâ ta ama vaw pachu awpa chhao kha, basic learning program kha vaw introduce pa awpa chata, cha zydua cha, tahmâ nota eima dua hmo, mopa ta nôpaw zy thata eima vaw chhuahnoh chi lei awpa, he NEP 2020 he, eima râh zawpi ta nô nata paw zy, eima zydua ta, kheihta ma he hmia eima vaw chhi aw tahpa he, tahmâ nota tawhta eima pachâ chi lei awpa, pha kaw ta ei pahno. Peimawh ngâsâ kha kha. Tahmâ hlâ liata hiahrina zawpi lâ nata thokha student hluhpi tawhta eima hnei hluh chaipa cha, class 10 nata 12 board exam he pachhâsapa a châ ma tahpa he hiahrina hluh kaw ta, ta thiahpa kha school education chôchâ kha vaw rei ta, he liata, eima vaw sie dâh ta 10+2 system thlahpa ta, he la 5+3+3+4 kha vaw sie kha chôchâ zy vaw rei khai pi ta, cha hry liata chata higher education he kheihta ma ama siekhei aw tahpa kha, he la liata common question hawhta sie sala, a chhu theipa ta tlâ na vaw chhu aw vei zy cha sala. Tua sa. He pahno cheina hluhpi ta, 10+2 system ta sie pi ta, thokha hluhpi ta class 10 nata 12 board exam he châ haw ma ta, he he châ vei, a ua lua ta y aw, a ua lua ta y ta, pahno châ leipa, na dei kua class 12 khai ta heta, higher education kha kaw y chata, tahmâ National Education Policy thei liata, ama vaw chhuah chaipa cha, he arts nata science na vocational zy, a pananona hluhtuhpa he khoh lei vei ta, cha cha khazia ma khoh bei ma ta cha khiahtala, science subject lapa khata cha arts student kha bâ ta za mo panai pi a, vocational zy la kha cha chu ta za mo panai pi a he kha hawhpa zy kha y teh, kha kha y khao leipa ta, vocational course chhao, he la arts student chhao, science student chhao, a ly khaipa ta no, separation y khao leipa ta ama khâ no awpa kha ama chhuahpa cha, cha liata a vaw bai theipa, subject hropa he cha ua lua ta zy ta cha liata a vaw bai theipa cha, NEP liata cha, pi charuna ta vocational achuna he a y haw, pi charuna lia kha internship hawhta hnei a, internship hawhta hnei ta, he carpentry la zy, chatawhta cement mistri, cement work zy ma, chalei chô ma craft, thaisa kha hawhpa china chinapa kha y ta, cha cha, kaw sie ta, kha hlâ kha cha vocational course India râh liata heta a pha ta ma hawh no vei. US heta 100 liata 52% he formal education, vocational course ama do. Chatawhta Germany heta Switzerland ta 72% heta vocational education ama sie khei, formal ta no. Chakhai tawhta South Korea heta 90% ama sie khei, chatawhta India heta cha 5% formal vocational course. Class 12 khai tawhta vocational course chu nawpa kha y khao vei. He lia class 12, he la eima kha no pu chô vaw reih khiahta, higher lia chô kha y vei. Kha lia kha ei khata, vocational thâtih zy thiehpa vaw reih pi ta reih awpa hluhpi eima tah khai kha. Pakha ngâlâh ta, pakha ta vaw reih chô kha, kha dâh hawhta vaw reih papua khai ma vei, eima daihti zy âmo chôta vaw ama pahno ta. Kha lia khata, tah via eima reih chi heipa châ sala, daihti zy y khia cha lia chata, higher section lia khata, tahmâ BA kô 3 kiapa tahmâ cha vaw châ ha na, kô 3 ama patlô na ta, kha ama degree ama certificate kha ama hnei thei. Tahmâ New Education Policy lia heta kha hawhta kha ma châ la ma master lia zy chôta na, tahmâ eima sie ta, kha lia khata kha ma change y, kha kha zawpi la zy ta ama pahno khao ta ha. Chuta vocational course kha vaw bai sala, Bachelor of Vocational course kha y aw, chatawhta, a sie ta kô lô khai ta, kô 3 kaw châ ta, integrated B.Ed course kha ama vaw bai ha, education la châta sie awpa kha cha, integrated B.Ed course kha, a kha kha chu a, achuna la sia ta. A hropa kha, kô 3 kaw sie ta, chatawhta, kha lia khata vocational course ama khopa subject ma tlyma nawpa dâh cha thiehpa vaw reih khai heta, chatawh, he la, kô 3 ta ama kaw sie tyhpa kha kô 3 châ khao leipa ta, he general line chô chuta vaw reih chheipa ta cha lia cha, kô 4 hawhta kaw châ, kô 4 hawhta kaw châ ta, a yzie cha master kô 2 châ tyhpa kha, kô 2 châ khao leipa ta, kô 1 a ru la sa parai haw, chakhai tawhta master kaw châ, cha liata, education la chai ma reih hnei ta, he teacher education la chuta vaw reih pa sala. B.Ed course kha integrated 4 years kha y pa ta, chakhai ta 2 years course y aw, 2 years course deikua ta cha, bachelor kha bachelor kaw chupa na, ama kaw patlôna khata, ama kha khia, 2 years kha ama kha khia ma chu thei, 2 years ama tah deikua he, panano theipa châ tahpa ta sa ei ta, tawhla, kô 1 ta chu thei chu, kô 1 ta chu, kô 1 course na, one B.Ed course hra ta, cha deikua cha, master patlôpa châ, education la vaw sie khopa châ, kha, a y hei hra, chata sei cha chu paki tlyma. Moderator lia chu, kei cha he la, secondary education la kha vaw reih paphei khei ta exam chô cha kha class 1 to 12 exam aw liata aw lei awpa kha chata vaw reih paphei khei ta, he la cha, summative exam tah pi ta, kô chhâna lâta hawti ama thai ta thai lei, exam pie tahpa ama châ, kha kha hawti no thata chu ei ta thata riethei za ama tao ta. Ama dei cha tahpa cha kha system kha khao lei ta formative, teaching learning kha effective ma, a hlaotloh ma, tahpa pahneina ta formative assessment ngâlâh kha aw ba ta. Challenge ta class 3 lia ei kha exam aw ta, 5 lia aw ta, 8 lia aw aw. Kha, stage hreipa ma kaw ngia chô mai kha aw awpa cha. Ta class 3 lia cha kha he ma exam aw aw tahpa cha kha cha ama base chai awpa cha. Tahpa eima pupa he la ta vaw reih haw khata, tahpa education policy tahpa cha peimawh chai cha, foundational literacy and numeracy. Paothôh tawhta cha hawti châ reih ta reih nata simple arithmetic, minus ta plus a thai chi ngiapa châ tahpa cha. Cha a thai ma thai lei ma tahpa kha class 3 liata ama test awpa cha. Tawhta class 5 nata 8 lâ no kha cha, kha ama vaw chu chipa zydua kha pahnei paphei tlai ta, ama hrei liata ama hmâ tlâ ma, ama performance liata a lâ ma tahpa test na pa khata, a châ cha class 5 lia ama test châna cha middle stage 6 lia kaw ngia ba awpa châ vâta, class 8 liata ama test châ awpa cha secondary stage 9 lâta kaw ngia ba awpa châ vâta, 5, 6, sorry, 5, 3, 5, 8 liata exam aw ta tawhta class 10 ta 12 kha board exam kha aw aw, ama deikua cha, tahta board exam reih thei chi kha cha ta, subject te ma chu haw kha cha khao leipa ta, student no kha subject liata khei tlôpa, flexibility aw ha ta, ama subject kheipa kha tlô ei ta, kha kha easy, a naw vei zy ta, exam kha pie kheipa châ aw. Tawhta he la 3, 5, 8 exam a conduct tuh awpa no cha, kha authority, taha MADC liata châ mo le, MADC liata ama authority no ta, ama organize awpa khô cha, cha lâ ngâsâ. Degree course chôchâ liata khata, a châ liata 5 plus 3 plus 3 plus 4 liata khata, college, university zy palih haw sila, graduate tawhta chô la master degree chô rei châ sala, kha ma chô liata khata, kô no a vaw chu ha châ sala, course certificate ama dao aw. A kô thôh liata diploma certificate course dao ei ta, a châ liata degree course ama dao aw cha. Phuhpa châ tlua ta na vaw chu palih ta chalia palih chata question tlâ vaw taopa sala. Kha liata khata kô thôh chei ngei ma chu lei chôta certificate khâ ma vaw hnei thei ha. Kha chalei khô ta, tahmâ cha kô thôh eima pua vei khiah khâ ma certificate y thei vei. No, kô kha tlyma, kô no tlyma vaw chu sala, rairuna vâta tlyma vaw pahâ sala, a pazao heih awpa châ khiah la. First year tawhta, second sem, first sem tawhta pazaopa vaw bô ha. Kha liata khata reipa vaw y ta, kô kha ama vaw chu hapa chôta kha, ama kô kha a chupa kha, ama loss aw vei, pahlei aw vei tahpa kha vaw zy kha vaw y kha zy kha, a siano kua ta miah na vaw chhu theipa khei lei luh kha. Lei cha kaw. He NEP 2020 heta cha, ahy ma ta chuna patlô leipa ta, complete lei ta eima pahno thai no ta, complete lei ta y awpa he kha vei. Ama complete chei ngei awpa he, lâthlôh a tlua ly liata tao sila. Chavâta, he college level tawhta, ama kaw chu aw liata kô kha vaw chu sala, course certificate vaw hnei sala, a vaw pahâ sala, khâpa khihsa, rairuna vâ tlyma kô heihpa a vaw ngiah khiah cha, kha kô kha kha tawhta thôh khao leipa ta, a kô nona tawh khata, a continue a pazao tahpa cha, achuna kô kha pahlei vei e, tahpa kha, a china ta, chu sia kaw ta, eima pahno thai la haw tlai. Chatawhta ei thôh exam ei ta, course certificate, diploma certificate, a complete tawhta, degree certificate a hnei aw tahpa kha cha. Degree certificate hnei hlâta vaw pahâ hapa chôta, hnei thai ma va kha khiah cha, vaw back heih ta, vei heih ta, vaw pazao heih ta, a chu patena tawh khata tlâ, a pazao aw cha. A sia kaw ta la kha liata, eima râh liata cha thao kha hluhpi zy, khâpa pachâ bô lei ta, ama chuna liana lâta, ma kha palôh pi theipa ma yna ta thao kha hluhpi zy, rairu kaw chôta chupa zy ei ta kha liata khata, kô kha ama vaw pahâ heih sala, kha ama kô kha, a lâ kaw ta tlyma ama vaw pahâ sai ha chôta kha ama kô kha, ama kiapa kha pahlei lei vaw ei ta, ama kha khiah ta la, ama ryupa thi tawhta vaw ngia heih ta, exit and entry option ama hnei ta na cha chu. Tahmâ cha bua khata break pie ta, zawpi zy kha maniah a vaw pasie sai lei vu la, bua khata vaw break pie ta eima vaw lie parei heih aw tahpa kha eima pahnosa. Tahmâ cha eima daihti vaw pazao heih pi ta, he zawpizy lâ tawhta tahmâ lia chôta ama pahno khopazy chhao vaw dao via lymâ pi ta, lyupa châ kaw ta, a chhâna taihta maniah saituhpazy, o lâ tawhta maniah saituhpazy, maniah nama sai chô awpa, maniah nama vaw sai chô awpa ta eima châ haw hmeiseih. Thiahpa kha he liata school education chô cha vaw reih pi ta, kha lia khata a zydua châ khao lei ta, tahmâ lia cha pahno pasia leina zawpi lâ tawhta hiahrina vaw y ta, cha cha primary kha, a khei py khazie tawhta py khazie tai kha ma primary chhôh liata y tahpa kha hiahrina vaw y ta, cha cha tahmâ ta question eima siekhei awpa he awpa moh ta, common question hawhta siekhei pi ta, he liata eima panel pathôh a thu a taopa na heta, ama pachâ dâh nata âmo ta ama papeimawhsana kaw kha ei question tawhta ypa dia kha chata, âmo ta ama vaw chhy thei khai ta kha, zawpizy a pahnosa pi ta, eima panel na lâ chhao eima pahnosa. Kha question lia khata, primary lia khata py khazie tawhta py khazie tai kha ma a khô tahpa kha. Primary liata, primary eima tah tyhpa kha primary tah khao leipa ta moh thlâh heih ta, cha cha foundational stage teh ta athaona lâ tawh kha reih sala, Anganwadi kha kô 3 chhôh kiah awpa châ, cha cha kô 3 chhôh tah ta, kô 3 vâta kô 4, 3 to 6 years likâna khata Anganwadi kha ama kiah. Cha khai tawhta, kha ama kaw patlô tawh khata, kô 7 ama kaw châ ta no, 6 to 8 years cha chu, cha cha class 1 nata 2 kha ama kaw kiah. Ta class 1, 2 he la a ry lâpa reipa khata, foundational stage ama tah. Chatawhta, py 5 tawhta, châ vei, 3 to 5 kha preparatory tah ta, chatawhta, 6 to 8 kha middle stage, middle kaw tah ta, tawhta, class 9 to 12 kha higher nata high school tahpa kha y khao lei vâta, secondary school tah ta châ, ta class 12 khai tawh khata, subject ama kha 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 chu thei ta, class 12 lia chhao kha vocational zy chhao, he la class 6 tawh chhao kha vocational chhao kha y pathao ha. A vaw chhyna kha vaw sia nô kaw ta, zawpi lâ pahno thai leipa zy chhao khata nama vaw pahno thai bâ vâta eima pangiasa. Tahmâ lia cha nama zydua tawh khata hy rai châ sala tlâ nama pachâ dâh ta nama khâ zy kha nama vaw reih bâ vâta châ sala. NEP structure he liata khâ ma reih khopa zy nama hnei, a structure vâta khata vaw kaw kaw ta, kei chhao Mara reih ta vaw reih dâh na. Kha lia khata nama pachâ zy tlyma kha nama hmô dâh lia khata reih khopa zy nama hnei khiahta la nama zydua châta daihti. Moderator, tahmâ a chôta vaw bai va khei ta, tahmâ New Education Policy 2020 structure chô châ lia khata, he la eima panel member ta vaw reih kha pie ngâsâ ta, ama dei a chôta vaw bai khei cha, nôpaw liata pahnei thai leina a vâ kha, a thei vâ tawh heta cha, foundational stage, Anganwadi student nata he la class 1, 2 kha pahlao chi ngia awpa ma tah lia zy kha, ama pahnei thaipa liata pangiasa ta, tahmâ a pie tao dâh haw he cha kata kha kaw châ khai ha ta, ama dei a stage kha tlâ ama pananei vâ cha, a stage ama pananei châna vâ cha, method of teaching he âmo ama pahnei thaina zy ta, pachuna dâh pie khina lia khata ama kaw pananei vâ cha ama subject, ama curricular, ama chuna ta kaw cover awpa zy, ananei vâ tao awpa vâ, a baw vâta ama vaw pananei vâ chata, chavâta Anganwadi student no kha cha Anganwadi lia khata aw hy ta, tawhta he la class 1, 2, primary liata class 1, 2 no kha foundational stage lia za bai ta, foundational stage facility tahmâ breakfast kha haw facility zydua ta kha ama vaw hlao ra ta, method of teaching liata, palôh palâna vâta activity base kha haw châbu liata vâta achuna vâ kha, kha kha ama za pahlao aw ta na cha, tawhta he la 3, 4, 5 no kha preparatory stage kaw chai ta, kô 8 vâ tawhta kô 11 likawh no kha, âmo kha, palôh palâ vâ nata kha haw hleikhô ta textbook a chôta, he âmo ma chu theina vâ kha, textbook pie vâ chai ta, tawhta he la middle stage no kha, 6, 7, 8 no kha vocational nata a hrei vâ, internship zy haw kha vaw bai ta, kha vâ khata ama vaw pananei khô cha tlâ chata, tahmâ ta, primary class 1 to 5 school Khazoh kha paneipa châ hlei vei, ama deita MADC ta a pahlao pakhao khai ha, he su nei su nei ta ma aw la byuhpa tah he la, a pahlao pakhao khai la kona nei châ sala, chanaita kha liata kha ta byuhna vâ vei ta kha vaw reikhei ta, âmo primary, foundational stage primary vaw châ ta, preparatory stage middle vaw châ ta, tahpa kha châ hlei vei ta ha fie na ta fie pa la aw, ama dei method of teaching nata facility nata curricular, ama kaw hmâ awpa kha, kha stage rei zy ta paneipa châ tahpa kha chôta vaw rei phakhei pa châ, châ lâ ngâsâ. Aw, la eima panel pakha chhao reipa a byuh kaw ta pangiasa ta. He hawh heta, a rainao viana zy ta, ei za rei khao zy ta, 5+3+3+4 kha structure chai chai chata class structure vaw châ châ sala, kha liana khata foundation zy ta pi ta a do ta, cha châna ta, eima pahno thai via nawpa ta cha, primary school zy ta la haw sila, a pha via chai ta pahno ta, class 1 to 5 kha primary school zy châ ta, chatawhta 6 to 8 kha middle vaw châ sala, 9 to 11 kha high school vaw châ sala, 12 kha hena college la, kô 3 kô 4, 4 a kei bai heta, 4 year degree course kaw châ heta, khong khata, eima râh liata chhao khati ma daihti liana cha, a vaw implement daihti chhao ei thei hra ta, cha châna ta, atazâ liata primary stage zy tawh sila, zawpi lâ tawhta hiahrina a vaw y kha, 1 to 5 kha primary na a châ hla e, foundation eima tah ngâ chôta primary na a châ hla he tahpa kha, nama palôhru liata vaw y sala vaw khoh kaw ta. Heta hmâna ta eima sie liata heta primary cha 1 to 4 vaw châ heta. 5 ei liata khata UPS tah pi ta, he Samagra lâ tawh cha upper primary tahpa kha vaw châ, kha kha ei khao lei vaw ta, 1 to 5 kha primary foundation hawhta na châ e tahpa kha, ei vaw reipasia khohna ta, ei vaw reipasia thaina zy vaw châ sala, ama vaw rei kha vaw pha kaw. He elementary stage liata hmâ education system liata chuta vaw rei kha la gross enrollment ratio chu cha he chata, ama pa UDISE report he vaw base sala chalia palâsa ta, a pachai ta keima tribal na he vaw rei sala. Schedule caste na he, gross enrollment ratio ma ta sa class higher la no, primary, a ry tawhta a chô lâ compare na cha chu a tlâ ta. Chacha a ry lâ ta 19.8% gross enrollment ratio schedule caste na hry liata cha kha, a sâ lâ higher education liata cha 17.3 ra chô ta ama tlâ ha. Ama percentage chu higher tawhta, he lâ ta pu a nai ta kaw kiapa, a sâ lâ kaw tlôpa kha cha, ama chu vei ha. Ta schedule tribe, keimo tribal chyhsana liata cha, 10% tawhta 6% lâ eima tlâ, a point lâ kha cha rei lei vaw, 10% tlâ vaw ta, 10% tawhta 6% lâ eima tlâ, a y zy cha eima tlâ panai ngâsâ ta cha, elementary stage ta sala middle school zy kaw pu charei tai ra kha zy, kaw kia hla tlô ta, a ki lâ kaw tlô khao leipa kha, 10% tawhta 6% lâ eima tlâ. Chaliata disability na disable chyhsana he, 1 point tawhta 0 point lâ ama tlâ he hra. Ama tlâ nasa ta cha, kha ama tlâ tyhpa higher education na ta ama tlâ tyhpa kha, tahmâ National Education Policy ta chhuahpa cha, pachu ta, a percentage kha pasâ via va chhuah. Tahmâ he India râh liata, 26% he, 26% cha higher lâ he, a y zy cha, he na elementary tawhta higher kaw tlô pha cha, 100 liata 26 lâ ama châ va ta cha, chacha, tahmâ ta NEP ta va chhuahpa cha, pachu va chhuah ta, chavâta, kha achuna va, pa, eima sie dâh zy kha a vaw ly tlâ lei ta chahnai ta, vocational course zy chô kha, thiehpa ta vaw rei va, arts zy, science zy, general line tawhta involve ma panai va, na zy vaw y tyhpa kha khaw va pahlei ta, a pangai kha ta no, siekhai awpa kha, kaw siekheipa kha, a chhuah ta, chata cha gross enrollment ratio he, 2025 liata cha, he tahmâ NEP ama kaw hmâ tawhta, kaw sie via lei he cha, 50% châ kaw tlôpa ma chhuah, 26 tawhta 50 lâ kaw kiapa ma chhuah, cha chu, cha cha vaw reih sala, a hra vâ ka vaw reih tuh sa. Point kha ta vaw bai tuh sa, he liata NEP he peimawh kaw vâta, a chhuah chaipa kha gross enrollment ratio, cent percent 100 liata 100, 2030 liata cha hlaotloh khai aw tahpa a châpa, a châ liata, a point sâkhei vaw bai liata cha inclusion and excellence he peimawh kaw. Inclusion and excellence tahpa he, NEP ta cha India râh pôpalôh liata a pahly khai awpa he NEP education policy, foundation, cha vei new education policy heta cha inclusion, India râh pôpalôh ta pahly khai awpa tahpa châta a pha thei chaipa, excellence chaipa ta sa khai awpa he, a chhuah hmeiseihna tahpa kha point ei vaw bai kha kaw cha. Kha liata chita vaw bai, vaw kha he ta. Kha gross enrollment ratio chôchâ liata khata chita vaw bai he sala. He, rietheina vâ zy, rairuna vâ zy heta achuna su lâ kiah thei leipa hluhpi ama y. Kha vâ khata Indian Constitution liata chhao, right to education, kha no 2009 kha ama vaw taopa ngâpa châta, kha khata ma NEP liata cha, kha 2009 liata kha cha, kô 6 ta kô 14 taih kha free and compulsory ta, tahmâ NEP liata kha cha châ khao lei ta, kô 3 tawhta kô 18 taih kha free and compulsory education ama daopa châta, cha cha private zy higher school china china ta school lâ kiah cha lia kiah thei pi ly vei tahpa zy mi thei, kha kha châ lei ta, sawhkhâ khata, kha na châ khata, free nata compulsory education ama hnei thei nawpa kha a tao tahpa cha, cha liata chata, ama pa, he socio-economically disadvantaged group eima tahpa my he, cha cha, ei zy cha transgender eima tahpa zy, chatawhta a pachai ta chanô, keimo, he keimo Siaha liata cha hawhpa cha y tuh hru leipa pi ta, kha hawhpa na châ khata fund, special fund kha a tao, tawhta, kha area, kha hawhpa na area bik liata kha cha, student teacher ratio kha 125, no, teacher pakha khata 25 ma hawh tahpa zy kha, kaw bai ta cha cha, a y zy cha tahmâ National Education Policy ta chhuahpa cha, ahy rai, a backward pa chhao, a kheihawhpa chhao, inclusion, inclusive education kha a papeimawhsa ta, education pâ ngaita eima dao khai awpa kha na, a chhuahpa châ hra e tahpa chu ta vaw bai pa. Paki ta vaw reih sia ngâsâ. Cha liata tahmâ liata khata student a chu haipa na zy châta, hmo peimawhpa hluhpi vaw reih ta eima pahno awpa. Tahmâ liata deikua cha teacher qualification awpa hluhpi y ta lâta, cha chô cha reih awpa chata question cha chi vaw pahy heih tua. Kei tha vaw chu heih sala. Teacher qualification heta, tahmâ he cha, primary, he middle tawh tlâ ta sala, middle tawh rila ma hawhpa ta, Diploma in Elementary Education, D.El.Ed ama hneipa pa ta, thiahpa kha vaw reih ha pi ta, minimum qualification cha integrated B.Ed, 4-year course ama châpa na châ tahpa châ ha ta, cha hleikhô ta, quality, student, teacher quality kha ama la khohpa ta, TET, Teacher Eligibility Test, he he, ama hnei awpa châ, cha cha tahmâ he Mizoram liata MBSE heta, Mizoram School Education Board heta ama conduct ei ta, tahmâ chhao admission a apply thei ngâ tahpa kha, chu haipa châ chi ta vaw reih khohpa ta, cha khai tawhta, CTET y heih ta, Central Teacher Eligibility Test, cha cha Central ta ama conduct pa y heih ta, cha cha ama hnei chei ngei pa bâ ba, cha via cha vaw châ tuh sa, a hropa cha khai tawhta, ta via chi ta vaw bai heih a. Cha liata chu chata vaw bai khei ta, pachuna liata pahâpa, cha pho cha thai theipa, a bright ka châ hapa nata pha ka châ hapa zy ta, rietheina vâta B.Ed a vaw chu thei leipa vaw châ ei sala, sawhkhâ ta merit based ta, scholarship a pie aw tahpa kha eima pahnei awpa khei ta, sawhkhâ ta pachusa ta B.Ed course kha kô 4 tawhta ama patlô tawhta rai a la pai ta na cha teacher chata rai a la pangia pai aw tahpa cha, chavâta, tahpa pôkha cha liata ei vaw bai kheipa, Nôpaw hluhpi ta sawhkhâ school hlâta private school ma ngai vei. He he eima pahno thai leina vâ awpa cha, kha he ma sawhkhâ he ta teacher training a pachâ peimawh tahpa cha châ khiah cha, hawti, sawhkhâ ta pachâ peimawh chai cha holistic development na, all round development of a child kha pachâ peimawh chaipa cha, cha holistic development cha, pôhpa, thlahpa, sapa, a raopa ta, palôhrupa a raopa ta hmâ pie awpa he cha, cha hawti, holistic development pie thei awpa ta cha well trained teacher kha a bao, chavâta, training pachâ peimawh ta DIET liata zy, B.Ed zy training pie ma ta ngâpa cha, kha kha nôpaw ta cha, sawhkhâ school liata well trained teacher rao liata eima phaw nawpa kesa hlâta, he la private school ti training a hnei hrei leipa, experience hnei hrei lei zy liata eima phaw naw, eima pakesa tahpa he, eima bâ fai awpa a pha tah ta, he la sawhkhâ ta pachutuh pha phapa, training a patlôpa, a thai thaipa na pie ta, sawhkhâ school ngai khei lei pi ta, he zy he eima pahno thai leipa vâna cha, eima phaw naw kaw pachâ he la, future eima pachâ hmeiseih châ khiah la, he trained teacher rao liata he ta admission zy la bâ ra he la, tahpa kha ei vaw reikheipa cha, cha ei vaw bai chi kheipa cha, cha lâ ngâsâ. Teachers requirement, chu cha liana khata, qualification, cha hawhpa ama châ aw châ tahpa kha ei khai ta, sawhkhâ dâh liata cha, BA with D.El.Ed lymâ, master degree with B.Ed lymâ, khong khata ei khai ta ama qualification requirement, a require dâh hawhta a ngia thei kha cha a pha chai chai chata, cha khô lâ liata ei vaw bai chi khao cha, tanoh ta eima râh liata, he MADC area liata dei châ leipa ta, Mara chhao pahlei khai ta, Mara he cha tahmâ chi chi ta kaw padao via kaw ta, teacher requirement liata heta ama qualification cha kaw kha vaw châ ha châ sala kaw no liata, a pha kaw ta eima râh chhao ta apply sy ta vei khao dei kaw cha. Khâ ma school, kheihawhpa school liata ma vaw rua sala, a kheihawhpa teacher tlai ma peimawh tahpa, school need base kha a peimawh kaw tahpa na, school liata mathematics pachu ei lei sala, he lâ liata, arts lai lâ tahpa, qualification a tlô hlâpa ta rawpa chhao ta, ama lâ khata a zy ei tu tahpa na vei. Chavâta subject wise khata, a school ta subject eima hneipa hawh khata teacher he la teipa châ sala cha, he lâ chhao heta ma eima sie via heih ta, pangiasa nata, he he, Mara state pôhpalôh ta, teacher requirement liata heta eima vaw tao chhei kawpa za lâta, he zy he padao pasao via ta, need base, school need base heta teacher he la teipa châ sala tahpa kha, a miano liata ama degree, ama qualification, khô lâ liata qualified khô lâ liata cha cha châ sala, a miathôh liata pachutuh awpa requirement la awpa na heta, recruitment board eima tao tlyma kheihawhpa no zy heta, ei reih kha kaw cha pachutuh châ awpa heta cha, kô 30, pachutuh eima la chhei tlai ta kei la kô 30, eima râh ta a raokhei ta, eima la padao tlai ta kei la kô 30, eima râh ta ma a sie aw tahpa cha. Chavâta chata mission mode he, ama palôhru he ama phaoh chei awpa pha tahpa na, mission mode palôhru phaoh tlôh hlei leipa ta, tlâ pachutuhpa a hlao lâta chadai ta, eima la chakhei cha kei ta cha, cha cha a pei kaw tahpa ngiasa, cha poi thôh ta cha, ei vaw bai kha kaw. Chi ta vaw bai sala, chi pa la vaw reih kha tahmâ pachutuh chô cha vaw reih ta. He, nei tahmâ India râh ta state liata sa reih ta, state liata he, tahmâ central a NCERT ta, NCTE ta, state liata SCERT, kha no, SCERT heta, ta sala state heta, State School Standard Authority padua independent body ta, padua ta cha cha ta school na kha, ama teachers quality zy, ama performance dua kha a moh tuh ta, chavâta ei sawhkhâ private liata chhao kha, private teacher liata chhao kha, TET zy a hnei leipa kha cha thei khao vei, chavâta, tahmâ ei vaw reih chipa khata authority ta vaw dua ta, Tahmâ NEP hawhta ama sie chai cha khiahta la, private school nata sawhkhâ school a pathliena chô he a zy y via ngâ sala a lô. Vaw reih pasia ngâsâ. He New Education Policy implement awpa he tahmâ peimawhpa hluhpi y ta za lâ ta, cha liata chata NEP implement awpa ta hmô peimawhpazy cha khâpazy ma tahpa kha, nama reih theipa kha. He implement awpa ta peimawh chai cha, phusa y lei ta cha tao thei lei ta, chavâta fund ypa byuh ta, India râh liata tahmâ he education system liata heta, 4.6 ra chô GDP India ma, India râh GDP, gross domestic product liata 4.6% ngâ la he education liata ma, cha cha India râh ta education liata invest via chhuah ta, a GDP 6% he education liata kaw hmâ pa chhuah. Chavâta tahmâ NEP hlaotlohna liata cha phusa fund vaw hluh via ta, thipa vaw reih chi hawh ta, kha inclusive education chi khei nawpa ta socio-economically backward group, disadvantaged group eima tahpa na châ zy, fund zy kha kaw tao ta, cha hleikhô ta, teacher na kha promotion nata salary increase chô châ liata chô kha ama performance base ta ama tao, ama performance chakhei ta ama thlie aw eima tah cha khiahta la, student na kha, student na peer review na, tahmâ university liata zy cha tao tyh ta, student na khata kha kha ama thlie aw, cha lei chô agency na nano vâta thlie hra ta, kha ama performance base khata salary zy, ama salary pasai ta, promotion kyh liata chô ama hnei ta, thiehpa ta ama vaw reih chi pa, seniority vâ zy tlyma, headmaster lâ kha kyh lei vaw ta, principal lâ tlyma, ama performance base khata ama promotion kha ama sie. Anodeikua cha, he foundational stage eima tah tawhta, tahmâ primary tawhta middle lâ kha cha promote lei vei, kha stage sa kha chô liang la kha cha. Cha la. NEP 2020 implement awpa ta kheihta ta ma tao sila, tahpa ma châ kha aw, a lei châ kaw ta. He India râh liata state sana ngâ la hmâ chi ta, state hluh viasa lyupi hmâ lei châ pi ta. Mila hana kaw sila awpa liata NEP feature eima moh khiahta cha, eima râh ta eima tao hia lei awpa, eima tao mâ lei zy chô ei hra ta, NEP vâ thuthua châ leipa ta, New Education Policy hra hra he eima ngiakhei awpa zy chô he, hluhpi a pha awpa ei hawh lô ta pahno ta, cha châ nai ta, eima Autonomous District Council reih liata, ama biehneituh chai ta, viapa chai parliamentary lâta. He liata heta NEP Implementing Board he, a chatlie lâta maniah padua vei sala. A byuh khiahta la kô kha chhao kô no chhao study tua awpa pha dei pahno. Survey hnei ta study ta eima râh ta kheihawh he ma adopt sila, hmâ sila, pha tahpa he. Thata thai via pe no zy, tla pasao ta Implementing Board he padua chi lei sala ta hmâ no tawhta, hmâ la pathao sala, cha cha, eima pahno khei kaw tei pangiasa, policy thie vei kha pi ta vei awpa, khâ ma pachua pahno na ei lei ta, eima hmia chei ta cha cha khiahta la, a pha awpa eima tah chhao kha pha lei thei ta, a rôkhei la chhao ta, eima tlô khei thei cha, cha cha nai ta, ma ngâ bie reih sa ta, something is better than nothing a tahpa hawhta, khâ châ he ma cha, eima tao bâ awpa, nata eima râh education policy liata chhao heta, a thlana he cha, a bie bâ awpa he, a pha kaw ta ei pahno, eima râh nôpaw pe no zy heta, he la cha pahno maniah ngia paw ei ta, Implementing Board he a pha kaw ta, maniah padua pai sala, kô kha chhao kô no chhao rai, survey tao ta, survey report zy tawhta compile va ta, kheihawh he ma eima râh châta hmâ sila pha, kheihawh he ma cha hmâ thei leipa zy ei thei ta, cha hawh chata, kaw tao thei châ sala tahpa kha ei vaw kha kaw. Ta, policy he, ta New Education Policy he pha kha châ ta eima hmâ thai khiahta cha eima râh hmâ fiana tlôkheitu awpa châ ta, ama dei eima vaw hmâ thai lei cha khiah cha CCE hlâta a raona lâ na tlôkhei vei thei awpa châ vâta, kei ta ei vaw pachâ peimawh ha cha awareness he a peimawh ta pahno ta, MADC cha phusa nata material nata khâpa zy tlô ma cha na vaw pachâ va hawhta pachâ he la, Ama deikua cha cha liata implement tuh chai awpa cha administrator nata, teacher nata staff zy, children nata parents, student no, nôpaw, tawhta community involvement chhao peimawh awpa châ ta, keimo palôh zy ta a peimawhna eima pahno paphei leipa tlao ma, NEP chô cha eima pahno paphei lei awpa châ khiah cha, a hmâ tuh chai awpa châ tlôh pi ta, eima hmâ pasina vâ no ta vâta, hmeta chai ta cha awareness campaign he, awareness he, taha a za cha, MSO headquarters ta vaw pachâ panei thei ta, la ngâsâ ta he hlâta, a pha vei vâ, a thu vei vâ, a ki chei châ vei ta awareness he hnei theipa châ sala tahpa kei la tawhta vaw propose pa cha, cha la ngâsâ. New Education Policy 2020 he he, eima râh heta vaw hmâ hapa vaw châ sila, vaw implement hapa châ sila, he liata heta, nâmo ta nâma vaw chu pasiana ta liata he policy liata heta, keimo râh ta la chahawh chahawh liata chata, eima pahno khei ma, eima rao khei ma, a chi hu na a phaleina châ liata, nama za hmô va na, khana zy kha, bâ ngiachhie ta miah reih heih thei u la. Reih awpa hluhpi ta, sâkha textbook chô châ liata vaw reih tua sala. Ama pa, tahmâ he, textbook he vaw tao ei ta, NCERT ta vaw tao ei ta, cha cha, SCERT state liata vâ nata vaw moh pada ei ta, eima state mill kha ta vaw tao awpa cha, atahmâ dua su liata ei za hmô ta cha, SCERT, Mara SCERT heta, he, eima textbook he ama uluk vei khia ma ei kha da haw, keima ma pakha pachâna chata, na khi tu lei ta, a châ la, mathematics, class 3 mathematics, 5 zy, 8 zy chô rai châ sala, science subject zy, social zy, English chô rai pa châ sala, a viana culture hluh tuh ha Hindu culture, cha cha a pha ta leipa ta chavâta eima râh liata chô heta, kha kha keima, autonomy châna hawhta, kha cha bu chô cha ma na ku liata khata uluk via sila, chalei cha khiah la Hindu culture zy he, a zy zy ta eima pahno lei ta eima vaw copy tla ma aw, tahpa vaw chi kaw ta aw, cha cha zy ta vaw reih thei châ sa. Eima râh liata vaw implement va châ châ sala, eima thôhkhei ma, thôhkhei vei ma, a phaleina châta eima tahpa kha. A phaleina châ cha hluhpi ei hra, thiehpa lâta vaw reih haw khata phapa hluhpi ta, phaleipa hluhpi ta, khatlai kha a phalei cha, board padua ta, a thli pasao lai ta, tao lai aw châta, he, yoga tahpa zy he, he NEP liata vaw khô ei ta, chazy cha eima zy na ta, a vaw relate lei ta cha, cha khiahta cha, a châna hawhta, eima thei ngâ aw chô, pha ta, hawhpa practice taona ta, a phaleipa, eima Christian na ta, a khei leipa kha cha, eima thei lai ngâ aw chô, pha kaw ta pahno, chana chata, textbook chô cha kha vaw reih ta, he he. Tahmâ ta Mara Board of School Education hnei pi ta. Board exam ei khao lei ta, he cha eima thlahpa pha ta pahno, eima District Council nôpaw pa no ta. Curriculum framework lâ cha heta tlao miah siekhei sala, academic lâta miah siekhei sala, a bâ kei la, District Education Research Training Centre ta zy ta tlao miah palih pai sala, khâpa sôh hropa, kei hawhta extra kaw ta kei bai awpa ei lei ta, MBSE, BSE kha, hawh liata Mara liata, STERT hnei haw heta, cha lâ châta, convert na da zy he, policy theme nia hnei pai sala, achuna lâ châ heta, curriculum ta framework, academic lâ châ heta tlao maniah siekhei hluh sala ta chô kha, ei vaw kha kaw. Chôta vaw bai khei ran ta, NEP he implementation liata, eima vaw tao chhie tlamâ cha khiah cha, eima râh châta phalei awpa hluhpi aw ra ta pahno ta National Curriculum Framework vaw tao ei ta, he lâta ama vaw reih hawhta, vei râh cha, baopa râh châta, âmo râh lâta, ama tao thei awpa zy, tawhta, âmo cha develop city zy ama châ vâta vocational course khâpa khâpa tlâ ma achuna awpa zy ama hnei hluh ngâsâ aw. Ama deikua cha eima râh chakao hawhpa châ leipa pi ta, chanaita keimo local needs kha a pahlaopa hra, kha ama local level ta a phapa rakha, SCERT Mizoram ta vaw tao ra sala, eima district ta a pha lei châ khiahta cha keimo cha eima pahlao lei ngâ hapa châ, tahpa games and sport zy vaw châ ta, vocational course na nei nei zy vaw châ ta, pameipasaona ta swimming a vaw hlao sala, keimo kha curricular liata vaw pahlao hi la swimming cha khatai liata ama chu aw kha, eima râh châta la pha hnai vei, chavâta eima nôpaw no ta he he pha ta chu paphei sala eima râh châta ama pha hnai chi ngia awpa, hawti no zy ta ama pha hnai chi ngia, khei chi ngia awpa ngâ la ta kha, na pahlao vei sala, curriculum liata tahpa kha kei chhao vaw propose pa châ, chalei châ khiahta la, a chhiena lâta na tlôkhei awpa kha hluhpi, a hro hra lei liata, sôh hro ta, a hro hra lei liata, teacher zy la ta, he a hlao tlei hmeiseih lei awpa, a vaw hluh thei awpa ta, he chô châ liana heta nôpaw no ta pha pha ta, na chu paphei vei la thli paphei ta, eima râh ta pha hnai chi ngia awpa ngâ la ta kha, na concentrate vei sala tahpa, ei vaw reikhei ra pa châ, châ lâ ngâsâ. Sâkhai vaw bâ khei, ei vaw rei kha he la, tahmâ vaw rei ngâpa, NEP he vaw implement ha châ sila, rairuna hluhpi ma kaw tei awpa chô châ châ, cha liata thiehpa kha vaw rei hanta. A sâno liata cha teacher qualification chô châ he, teachers nata a hro lâ chô châ sala, pachâ ta NEP lia kha, NEP lia khata, NEP liata reipa cha language teacher khata, a chu lia English teacher châ châ khiahta la, elementary lia khata, he note pi ta pa by heart cha tahpa exam sa kha chhuahna châ khao lei ta, a chhuahpa cha, ama thai hmeiseih ma speaking zy, reading ta writing kha ama thai hmeiseih pa châta, cha cha, tahmâ eima dua su liata cha, Mara reih, English class pa la khata, Mara reih sai ta, Mara reih hluh thei sai ta, ma pa bâ ha, Mara reih regional language ta mix pa ta, cha daihti lia chata, eima pahnie leina hluhpi he y tei pangiasa nata, chatawhta la, vocational course la châ sala, ama pa, a thai viapa cha hawhta, degree course pa hnei vei zy hnei leipi ta, cha hleikhô, chatawhta, art education la hnei tlâ hra leipi ta, music la deikua cha, ama y ba bai mei thei ta, art la he cha y tlâ vei, physical, Bachelor of Physical Education eima hneipa he pakha pahno ta, cha cha eima hria la pa, pupa Alison byhnâ taosa châta, chavâta teacher eima moh awpa he, eima chô ngâsâ cha, chalei, cha sâkha tahmâ, Diploma in Early Childhood Care and Education tahpa zy kha degree hneipa, kha special tahpa chupa he y ba ngâ ma pi, chavâta teacher chô châ lia, he NEP ta peimawh tahpa hluhpi he, eima moh awpa, eima pha hlâ kaw chô ta lô ta, chavâta he lia he, thata eima pachhuah pahnopa peimawh tei pahno. Thiehpa lâ liata eima vaw nathliepa hawhta, education policy vaw puatuhpa na he, a zydua zydua ta hmâ khai hlei lei vei ta, a rakhapa hmâ na y ta tahpa zy kha he la vaw nathlie pi ta, cha hleikhô ta, education policy cha concurrent list lia ypa châta, chavâta, state nata centre lâta biehneina nei vei ta, chavâta ama tahpa ta, keimo ta zydua zydua eima hmâ ta châ lei ta tahpa khapa zy kha vaw nathlie khai pi ta, cha hry lia chata, he, New Education Policy 2020 he, a policy hry liata keimo eima râh ta hmâ hra sila, eima pahnokhei kaw na eima râh châta hmahsiena miah tlôkhei hluh kaw aw tahpa, nâmo ta, nama vaw study pa liata he policy hry liata eima pahnokhei awpa ta nama pahnopa na zy, miah nama reipa thei khei lei ma châ lyka. La, vaw rei tei sala. Teacher qualification assessment chô châ zy, performance test na, thiehpa vaw rei heta, ama career chô châ kha na, vaw châ sala, kha performance test kha, a thata vaw y ta, performance test base khata seniority nata promotion kha, a ypa châta, chalei hleikhô ta, school principal nata, teacher na cha kha, akô charei ta, training ama hnei awpa châ, 50 hours principal chhao, kha no chhao ama hnei châ, cha cha record lymâ pa châ, ama record lymâ hra ei ta, kha base khata promotion zy chhao na, chalei chhao ta teacher na châ khata development course, open learning, open distance learning zy y ta, online course y ta, kha hluhpi kha, eima tao thei châ khiahta la, thata eima thôhkhei pi ta, chatawhta, Kei ama hiahrina kha chi ta, ei kha ta vaw reih chi tua, vaw bai bie hi tua sa. New Education Policy 2020 liata ama policy zy tua, a zy tua ti hmâ ta va cha kha nâmo ta nama vaw study vei liata hmâ thei sila ta ta nama khopa kha. Aw, kha pachutuhpa chôchâ kha. Pachutuhpa chôchâ chata, ta kha school standard a test tuh awpa na independent body ta ama y awpa kha a pha ta he ta, chatawhta a sâthôh, a pha eima tahpa hluh tuh ta, chatai sâthôh la vaw reih sala. Mara reih chei ngei ta, mother tongue chei ngei ta, ama chu thei awpa he pha, a châ lei ta la, Mara reih he, Mangô paw, English paw ta miah vaw pabohsa baw leipa ta, Maw paw ta miah vaw pabohsa hra vei, keima Mara vâta eima pabohsa ba. Cha pabohsa tuh awpa ta, eima pabohsa lei cha khiahta la, a pha, a leipa lei aw, chavâta Mara reih ta eima chu thei awpa he, a pha ta ta eima culture pabohsana châ vâta, cha hleikhô ta, educationist nata psychologist nata chôta, ama khalo chaipa, ama, a pha ama ta chaipa châ hra ta, chavâta he na sâthôh he, a pha kaw ta eima ngiasa. Kei pô kha mother tongue, ama pa chôchâ medium of instruction châ pachuna cha reih cha, nô reih, local reih châ awpa châ ta, châ ta MADC area liata cha Mara reih he vaw châ ta. A thao nei cha he medium of instruction châta mother tongue châ awpa khei lei chaituhpa pakha cha, a châ cha competitive level liata, hawti no zy tao tuh ei ta tahpa zy kaw pachâ ta, ama dei kha cha, taha NEP thâtih a vaw chu paphei la ma ta, cha liata peimawhna vaw pahneipa cha, he rote learning, by heart system ta châ ma vaw chu vei he, a thôhna aw vei, a thai thei vei vâta, a reih thei thatlô vei zy cha ama hlao kaw tlai ngaw, ama dei kha cha, a thai theipa leipa, nei vâ thaipa leipa zy cha cha, ama pa hlao tlaina ru ngâsâ, chanaita kei khei ta ta cha mother tongue he, compulsory kha class 5 taih kha compulsory a ta ta, ama dei kha cha preferably a ta, a theipa cha cha khiahta la, khei ta, chei chi cha cha khiahta la, class 8 taih ta beyond a ta. Chavâta MADC rao liata elementary education, class 8 taih a aw hawhta kei ta, ei khei ta chei chi la, class 8 taih kaw hmâ thei la lo hi la tahpa khei ta. A châ cha vocational course, eima vaw hmâpa chei chi cha khiah cha, taha 6, 7, 8 kha English medium vaw châ he cha khiah cha, vocational course tutor no kha, English vaw thai khao leipa chhao châ thei, tawhta achuna liata vocational course lâta English medium ta vâ chu pô ngâ awpa kha rairuna zy chhao vaw aw thei awpa vâta, uniformity a ro hana vaw aw thei nawpa ta cha, ei khei ta ta cha class 8 taih a thei la cha khiahta la, Mara reih ta kaw chu la lo ei sala, tahpa khei ta, chaleipa chata, a peimawh vei pô kha cha, three language formula kha vaw peimawh ba ta, chaleipa chata, Mara reih kha cha subject pô kha ta ma chu pa aw tahpa cha ha, chaliata, ama pa, English cha lei thei leipa international language châ vâta vaw aw va ngai heta, chu keimo cha two language vaw châ ta phot, cha khiahta la, Mizo ma, ma chu ba ma, Hindi ma, tahpa kha, ama ba awpa cha. Keima ta pachâ peimawh cha aw, taha state ta, Mizo a chu leipa sila state sawkhâ ta eima chô liata palôh papha leipa cha khiahta cha, ei khei ta cha, national language Hindi liata heta, thai lei tuh pi ta Hindi he, vei râh lâ ma zuna ta rairuna thata ma tao taih na ta kei cha, Hindi he, a chu thei hi la tahpa khei ta, chata three language vaw châ ta Mara reih, English nata Hindi, tawhta Mara reih, nôpaw hluhpi ta, Mara reih ta ma chu ba awpa kha khei lei, ama khei lei ngâsâ, ama khei lei châ cha ama phone no English ama thai khao lei awpa ama chi vâ kha châ vei chai ta. Ama dei kha cha chaliata English teacher pha hapa ama hnei cha khiah cha, Hindi teacher pha hapa ama hnei cha khiahta cha, classroom liata kha ta English taih ta hmâ awpa cha interaction, bie ma chei cha liata chhao English taih vaw hmâ la ma sala ta khiah cha, hawti kô 2 tawhta kô 8 likawh he reih ama hlâ thei chai daihti châ ta, class 1 tawhta Hindi nata English ta bie chei pa sa, pachu pa sa ta la ma cha khiahta la, thai theina chance kha ama hnei chi, English thai leina va kha chance aw lei vei, chavâta English nata Hindi kha class 1 tawhta kaw chu pa la ma ei sala, trained teacher a thai tlâ ta kaw pachu cha khiahta la, English kha a hnai pa la vei na tahpa kha, nôpaw no kha eima vaw pahnei awpa ta, vaw reikhei pa va cha, châ la ngâsâ. Ma a râh liata, NEP 2020 he a future tawhta moh sila, eima râh liata chu via awpa, pha via awpa, hmâ hra ta, pha kaw tei pahno cha, core subject a chu viapa hnei awpa kha pha kaw ta pahno ta, core subject hnei eima hnei ta cha khiahta la tahmâ nota subject hluhpi school liata eima chu haw châ khao leipa ta, achu ei viapa subject hawhta eima sie awpa châ ta, cha cha a pha kaw tahpa pahno miakha liata, chatawhta vocational course kha eima râh ta eima ngia hia liapa a châ tahpa pahno ta, atanoh eima sie zy ta vocational course he eima hnei leipa châ vâna heta, he na class 6 to 8 likawh liata zy, 9 to 11 likawh liata zy, kha hawhpa vocational course eima kaw hnei thei ta châ cha khiahta cha, eima râh ta thata eima pahno khei aw. He na kaw chu patlô hra sala, employment problem he a ti hla pa leipa ta, cha châ nota ama ku phei ta, he na ama middle stage tawhta, raihriana dâh zy, kheihawhpa taona dâh zy, ama kaw thaipa talent kaw hmô papua nawpa châ chata, he he a pha kaw ta pahno ta eima râh heta, eima hmâ thei hra khiahta la, tahpa kha ei vaw khoh kawpa châ. A hropa three language zy, mother tongue zy kha ama reih chipa vaw reih chanei khao leipa ta, ei cha miano ta cha, eima râh liata hmâ thei hra sila tahpa kha ei vaw khoh kaw. Tahmâ ta ama vaw reipa na zy kha peimawh kaw sai ta, eima hmâ thei chei ngei awpa ta chhao a pangiasa sila. Tahmâ cha eima daihti chhâna pangai pi ta, tahmâ eima daihti ma hmâna chhôh liata hiahrina, ngiata eima cha vaw hiahri leipa tlyma, nâmo nama pachâ peimawh kawpa, reih khoh kawpa zy nama hnei khiahta la cha châta daihti ma pahno tua. Chata vaw reih khoh kawpa cha, NEP liata chhao ta hlaopa liata, NEP liata chhao ta ei pi liata, NEP liata za reih liata cha pachutuh vei na cha, teacher must be excellence eima tah ma, tawhta brightest kha ama châ awpa na châ tahpa châta, pachutuhpa no zy he, refresher course he eima pachâ peimawh kaw ta pha ta pahno. Atahmâ na teacher nata head lymâ principal lymâ ta kô chareih ta training, Nishtha training hnei pi ta, Diksha training zy tao tyhpa châta, tahmâ na he online ta chazy chhao cha registration taopa ta, ama training awpa châta, he Nishtha zy Diksha zy he, atahmâ ta NEP implement nawpa liata peimawh ngaita kawpa, miakha, chaichi miakha za châpa cha, chavâna chata, pachutuhpa zy he training he pachâ peimawh châ sila, eima attend lymâ awpa, mobile tawhta online ta tao awpa châ hapa chhao ta tao lei lia awpa kha, he he eima hmahsie nawpa, keimo keimo eima pathiena na châ tahpa chhao kha, eima thatlôna, chahrai ma lana na châ tahpa kha, eima pahno awpa ta vaw reih khoh kaw ta, kheihawhpa châ hapa chhao ta, eima râh liana heta, kheihawhpa hmahsiena nata kheihawhpa phana za tlua hra sila, a pahnie chaina cha education he cha. Education liata eima fail heta châ cha khiahta cha, eima râh hmahsiena chhao he eima fail hra ta na châ. Chavâta nôpaw zy, chhikawpa zy, o lâta maniah saituhpa, nôpaw zy, khitlâh chhi teh tuhpa NGOs na zy nata, student na zy, pachutuh zy, eima zydua ta, department liata hriatuh zydua zy chhao, hria parao ta, ngiatlâh rao ta, eima râh education he eima vei awpa nata eima pachâ lei lia awpa, a pha kaw ta ei pahno. A châ chai liata ei vaw reih khoh kaw cha heta za, MSO headquarter chhihthatuhpa no he, ngiatlâh ama châ kaw ta pahno ta, NEP chôchâ dei châ leipa ta, teachers dei no ta, education system, value system of education ta biepi hmâpa ta, talk show zy vaw pachhuah pahno ei ta. Cha dei châ vei, kô nano nano liata, ama duana châpa, student welfare ama châna châpa he, ama patu pasia kaw ta pahno ta za he, MSO headquarter chhituhpa no zy lâ liana heta, lyna bie ei reih hmeiseih, he achuna kei lâ liata, ama patao patiana nata, ama uasana nata, ama thapasana, ama kyhpachâna zydua he, nôpaw zy ta khâ a thei sila, MSO headquarter nata MSO heta, achuna kei liata maniah chhihtha lymâna lia ei heta, alyna bie chhao reina chôta, eima hria la pha lymâ awpa chhao ta ei cha vaw hawhpa khoh kaw ei, cha lei kaw ei. New Education Policy ta pachâ peimawh chai cha, India râh liata hawti zydua a ri theipa chhao, dao phapa chhao, Ei chaki chabâ pho chhao a hawh rai, quality education chhao châ liata, high quality education, achuna pha chaipa pie ta, papi patleisa ta, phapha ti vâpa ta tao ta, tawhta eima râh hmophyna tlôkhituhpa châ pho ta tao awpa he a châ chai chata, chaliata a peimawh chaipa cha keimo pachutuhpazy châ pi ta, sawhkhâ ta school building pha kachaipazy, facility pha kachaipazy, nata ama chaichhi he ba pha chaizy na pie ra sala keimo pachutuh ta, hawti, ama pachuna liata ama dei thlâh châ khiahta cha, he policy he fail theipa châ, chanaita keimo pachutuh no zawpi ta ma papua vei he la, taha tawhta, a thapa ta kei chakâ ta hawti no zy, ama future, ama ku liata a pahnie nata pahnie ta, hmeiseihpa ta pachuna rai he hria he la tahpa, pachutuh lâpazy dei hnei ta, ei vaw hawkheipa chata, a za program pha ngâsâpa na pachâ paneituhpa, MSO headquarters nôpawzy chô lâ liata chhao ta lyna bie vaw hlâpa chai, cha ly ngâsâ ei. Chhâna vaw châ ta, sâkha request vaw y hnei ta vaw reipa sala. Khazia ma private school lâ sai he eima chadai tahpa he vaw rei sala. He he, pachâdâna nano vy ta, a thaona cha administration fail, administration fail vâ cha, government school lia heta, government school lia pachutuh hluhpi heta eima tao awpa tao ha sila, tiama kaw ta private school liapa na tlu tiama sila private school lâ he ma ngai kaw nawpa châ vei. Private school liapa hawhta pachuna vâ he, khano do pha ha sala government school lia, private school lâ he ma ngai kaw nawpa châpa y lei ta, he lâ a sai ta chu theina hluhpi y ta, a sai ta chu thei ta textbook zy uniform zy tai rai ta. Chalia siesai ta eima tah khiah la, eima school kha, eima ngâ, achuna tlâh châ ta eima hmô khao vei ta cha, achuna tlâh châ khao lei ta, a taotuhpa kha maohphaohtuhpa pi ta, cha vâta, kha eima school, eima hriana vâ school, a ngia tlâh, school hati na chu, achuna tlâh lei ta, ama hmô châ khiah la a hriatuhpa na chô, a thata eima moh pasiapa bâ ta, cha vâta private school lâ hluhpi he phusa hrona chô ta a chadaipa hluhpi he y pi ta, cha chata cha hleikhô ta private school liata English ama vaw hmâ dâh he cha, eima pachuna chô châ lia heta, ei pachâ peimawh tlâh rei pazaopa lei ma sala. Eima pachuna chô châ lia, yzie hnei via heta eima siekheipa peimawh kawpa ta pahno ta. Tahmâ he, py charina ta middle liata, English eima chu, English chu pi ta, py charina kaw tlô ta, English eima chei thai lei châ khiahta la, kô chari chhôh, Mangre chu heta chei thai lei châ khiahta la, eima chuna kha yzie a hnei lei kaw la lo. Mathematics kô chari chhôh chu heta, no charei ta phusa hmâna kyh liata, a hmâ pahnai tlôh lei châ khiah la eima chuna kha yzie leipa châ, chavâta, eima chuna yzie hnei thei awpa ta, pachutuhpazy chô he, atahmâ NEP lia châ chi ta, a upgrade nawpa chance miah pie ta, khizaw a pahie ngâ hlâ ta, a pahie ro ta eima pahie lei châ khiahta la, hnôh eima sy ta na châ ta, chavâta pachutuhpa na chô, eima pachu ngâ haipa na, hmâ pasiesa thei aw ta, hmâ, keima chô a upgrade lymâ sila, hmia lâ tao lymâ sila, hlao hnei pi ta, eima rai a i ha lei kha vâta, palôh tlâh lei vaw sila, cha cha, a khâ ta chatawhta, khih tlâh liata chhihthatuhpa nata nô ta paw chô ta eima pahnopa, eima pachâ peimawhpa pha ta kaw la, school he, sawhkhâ ei châ lei, sawhkhâ ei châ lei ta ta sala, sawhkhâ ma hô bi kawpa châ lei ta, sawhkhâ ta, khizaw hmâ sie ro ta, eima sie thei hra nawpa nata, eima rietheina tawhta, hro nuam via lâ zy eima pangai thei nawpa ta, miah vaw sopa châ ta, eima pachâ peimawhpa châ, cha cha, eima school building a pha ma, eima sawna ma chuna liata, pachutuhpazy, ta ama pachu pha ma tahpazy he, nô ta paw heta thata pachâ peimawh via sila, chhihthatuhpa zy chô ta, kha kha, NGO na zy chô ta, khih tlâh lia nôpaw chô ta kha kha, ma via sila, vaw khâ ta, châ chai lei rei kha la, education he na, adyuhna chaichhi pha chaipa châ, tahpa he rei khana châ, châ ly kaw. Eima daihti pachhâna lâ hnia pi ta he ta za ta eima panel na zy kha vaw reih pha kaw ei ta, kha hlâ reih, kha hlâ ta hluh via reih awpa chhao hnei hlâ heih chu na ta pangiasa na ta daihti rupa zy y heihpa ta, hnabeiseih sila, ta za ta he su liata eima panel a vaw tôhpa na zy he, eima râh liata cha, eima palai kheipa, education thâtih eima reih ha khiahta la, ama moh reih lei ta, eima y thei leipa sahlao zy châ ei ta, ta za daihti liata, ama daihti sôh ngaita kawpa zy paruapa ta, keima MSO na ta, eima hrona zy papeimawhsapa ta, hlao maniah vaw patlô vâta, aly hmeiseih pi ta, ama chô lâ liata, lyna bie eima reih hmeiseih tahpa kha vaw reih kha na ta, tawhta la ta za ta he, eima program he, TV lâ hleikhô tawhta, YouTube liata moh thei awpa ta, Satlia Beirokhu bei ta ta, maraland.net tawhta, a YouTube channel tawhta, vaw pie pua ta, thokha hluhpi zy, eima râh chhôh liata y leipa na zy chhao ta, vaw moh thei ei ta, a chô liata eima ly hmeiseih. Ta za ta, o lâ tawhta na ta, YouTube lâ tawhta, miah vaw saituhpa zydua, cha ly hmeiseih pi ta, a thôhna nama hmô chei ngei awpa chhao ta, eima pangiasa hra, nama zydua ta, maniah vaw saituhpa na zydua, ma phusa.